Hana glah tanyoe daripada udeb lam donya nyoe, yaitu kheun gob. Omongan orang lain, nyoe han glah tanyoe. Baik kita seorang masyarakat, kita seorang ibu, seorang ayah, seorang anak, apalagi geutanyoe sidroe seorang pemimpin. Lagèe nyan jih, hana glah. Agak gèt tapeutimang, nyoe tajak di gampông, nyoe tameu'en di gampông nyoe, tanyoe jak rumoh meuseujid, meuseujid rumoh, rumoh meuseujid, nyan dong buet tanyoe. Na ureueng kheun tanyoe? Na. Bèk tapike meunyoe ka gèt tapeutimang nyang hana ureueng kheun, teutap na. Watèe tajak, sidom han tajilo, han tapeutupèh gob laén, sidom han tajilo, teutap na orang yang akan mengatakan miring terhadap diri kita. Jangan ragukan itu. Cit na. Nabi Muhammad mantong ureueng maksum, orang dijaga oleh Allah. Tapi peue nyang hana ikheun keu Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh kafir-kafir Quraisy? Maka bila sadarlah kita ke sini, Bu, Bapak, Bapak bandum, maka akan mudah kita menepis ocehan orang lain terhadap diri kita. Abang-abang bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ujoe jumpa batin biôh-biôh kakak ya, seiring kita itu, yaitu menyambut bulan suci atau memperingati, yaitu bulan suci Muharram, tahun baru Islam. Nah, meunyoe na gob kheun geutanyoe, kheun-kheun, ya kan? Ubak geutanyoe nyoe ibu bapak cit hana peue. Bèk gob laén, bèk gob laén. Bèk gob laén. Minta maaf malam nyoe. Kadang meuleunte tanyoe kheun geutanyoe. Ko hana utak meuleunte? Tanyoe meuleunte nyan cit, tacok aneuk bèk tatunjong keu tuan mak tuan nyoe. Bèk gob laén. Maka karena demikian kakak, udép lam donya nyoe bèk tapeutimang gob. Meunyoe tapeutimang gob, u keudè hana leupah tajak. Kiban jih tapeutimang tanyoe. Bèk peutimang gob. Sebab udép lam donya nyoe mandum salah. Mulang-mulang sampaikan. Meunyoe gob tapeutimang, mandum salah. Eh, mandum salah. Luqmanul Hakim itu pernah mengajarkan anak beliau. Ada riwayat juga, ada cerita juga mengatakan Abu Nuwas pernah mengajarkan putra beliau. Pandangan masyarakat nyoe hana nyang beutôi. Mandum salah. Gèt tapeubuet hana timang jih. Eh, kan diajarkan. Luqmanul Hakim naik kepada seekor keledai, di atas keledai, kemudian lewat bak saboh teumpat. Nak, ayo, kita jalan, nak. Lôn keuneuk peurunoe gata kiban keuadaan dunia memandang kita. Jak, nak meutuah. Ayah, ilèe. Ye. Jak bak saboh teumpat ibu bapak lewat. Di ketika lewat di kerumunan ramai pun keu lé gob watèe nyan, ureueng tuha hana akai. Trok até aneuk jitarek, yah ék ateueh keuleudai. Padahai tanyoe ka tuha, yue aneuk dua teuk. Kheun watèe nyan, na ka deungoe meutuah? Na yah, aneuk ka ék kah, yah teuma jak mati. Jak meusapat. Jak watèe nyan meusapat. Trok bak saboh rombongan nyang laén dan keramaian nyang laén kheun na, aneuk ureueng akai. Trok até ayah nyoe jak meusapat, beurai kong kah jak ka muda mantong nyang ka tuha. Ajeue. Na ka deungoe nyoe? Na. Jinoe ka trôn kah? Ka trôn ayah. Ayah bèk ék kah bèk ék? Tamè ju. Trok lam kawan ramè peue kheun lé awaknyan. Ijih nyang na meunyoe na nikmat Allah paké bèk meunan. Meunyoe na keuleudai ék, nyoe peue guna na keuleudai hana taék? Paké. Ikheun lé gob, saban lagèe tanyoe ka, tatulak honda, tatulak di honda. Tanyong lé gob, abéh minyeuk bang? Hana. Bocor bang? Hana. Hai jeuet udép? Udép. Pakon si bang tulak? Galak-galak tu. Nyan watèe takheun lé nyan, peue ikheun lé gob? Ka ilak. Kon nyan? Nyoe lagèe nyoe cit, keuleudai na. Apa hana ék? Keupeue tamè? Keupeue tatarek? Nè, na ka deungoe? Na. Jadi kiban nyoe? Yah ék salah, kah ék salah, han ka ék salah, nyoe kiban cit ka ék keuluwa. Tapi beda. Hai, dua-dua keuleudai lewat kepada orang yang ramai, di kelompok ramai ketika itu. Peue kheun lé awaknyan? Cak brat mudanya ureueng nyan. Nyan bri keuleudai dua kali. Padahai kon bèk kainan nyan lah. Sayang binatang. Inoe diajarkan anak beliau ketika itu, "Nak, di dunia ini tak ada yang benar menurut pandangan orang lain. Maka hiduplah engkau menurut dirimu." Apapun ocehan orang lain, apapun yang dikatakan oleh orang lain, kamu berdiri pada prinsipmu, asalkan buet gata nyan hana menentang perintah Allah, jalan. Sebab buet lam donya nyoe, ibu bapak, cit hana nyang paih kana lé gob. Itanyoe lheueh meukawen, 15 thon hana aneuk, ikeu lé gob cit. Aléh tanggong nyan. 15 thon, lôn rasa lôn lakoe hana aneuk. Lôn sang lôn inong hana paih. Na nyang buet lam kawanan, lôn rasa lôn lakoe cit. Pucat, jahannam seumangat. Keunong keuh. Nyang hana aneuk keunong keuh, nyang ramé aneuk pih keunong keuh cit. Siat-at ka goe jih lagi. Padahai peue urusan nyan? Kaya tanyoe keunong keuh, gaki tanyoe keunong keuh. Yakin jak meuseujid keunong keuh, hana tajak pih keunong keuh. Yakin jak meuseujid. Oh, yakin jak meuseujid. Hana itu mungkin. Aneuk beulanja hana mupat, rumoh beulanja hana, lagèe bak meuseujid lupa, jeuet seumayang. Nyang hana tajak meuseujid keunong keuh cit. Jadi kiban cit jinoe udeb awak ka kai bukan bandum kiban cit. Jalan seperti adanya. Ateueh beutôi, jak bèk peduli keu gob. Apalagi kita seorang pemimpin. Kita seorang pemimpin kampung. Na kadang-kadang nanti ya, na kadang-kadang nanti tapeugah saboh program nyang meunurot tanyoe nyan nyang terbaik. Dan meunurot tanyoe bang, nyan nyang paleng gèt dan akan diterima oleh masyarakat. Teutap hana mandum ureueng nyang setuju deungon peue nyang teungoh tapeubuet. Tapi ingat apa mantong? Apabila nyoe benar, hana melanggar aturan Allah, jalani. Bèk jalani. Ikheun lé gob tunggu, bah itu. Ipeulot lam penjara tunggu, bèk. Kiban cara bèk kai droe keunoe tunggu, tunggu bèk. Tanyoe nyoe hana salah, pane lôn lam penjara. Ya, lagi penjara, penjara. Meunyoe tapeutimang keu gob, seulama udeb tanyoe han akan bahagia. Tidak akan pernah bahagia. Abang kakak ibu bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita ke persoalan dasar tadi, yaitu Hasan Al-Basri. Meunoe, meunoe, meunoe ikheun keu syekh-syekh, keu lé murid beliau. Lheueh nyan, meunoe, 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 meunoe ikheun keu keuluwarga syekh. Ka jeuet. Na ka deungoe? Na kudeungoe syekh. Sirat-rat kuhamok, syekh, ikheun keu syekh, sirat-rat kuhamok, rat kutampak, ma rayeuk badan, rayeuk badan tu. Hana jadi. Jadi hana jadi, syekh, kalau peugah bak syekh, syekh beugèt-gèt macam ureueng buat beliau. Gèt. Pulang lah kau, pulang, pulang, pulang. Ha, yue, akhirnya dia masuk ke rumah, kalau istilah kami ibu bapak, geucok péng 500 ribu, dikasihnya sama istrinya. "Dek, sini dulu kau." "Apa, Bang?" "Nih, pergi kau ke pasar, cari ikan yang enak, cari daging sikit, ha, tapeugot rendang." "Keupeue, Bang?" "Ikau urusan keupeue? Kon urusan keupeue?" Gèt. Ha, peugot lé inong bunoe, tagun, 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 habis selesai semuanya. Kemudian patong lam rantang, bu pih na teungoh, bu pih ka na inan, yang pada akhirnya diberikan kepada Syekh Hasan. Ha, ini, Bang. Ha, geucok. "Ho bang jak intat, Bang?" "Lôn keuneuk jak intat bak rumoh bapak jih. Ijih nyang sabe kheun keu tanyoe, ijih nyang sabe jipeuzina tanyoe, ijih nyang sabe-sabe, hai kan, ikheun buet-buet burok bak gob, bak keu tanyoe. Maka dia intat nyoe." Nyoe ibu bapak malam nyoe kakak, terutama nyang inong-inong. Kalau seandainya kita berada di posisi peurumoh Syekh Hasan Al-Basri ketika itu, ka keudiyeu lakoe lé jak intat keunan. Tapi, ha, bèk ya, gèt ureueng-ureueng nyang beurani. Hai kan? Karena terpengaruh batin dia. Batin hana makna. Adi bak watèe nyan, ucapan istri daripada Syekh Hasan Al-Basri pun watèe nyan, "Alhamdulillah, Bang. Mudah-mudahan peue nyang Bang peubuet jadi keu amalan Bang teungoh di akhirat." Alhamdulillah, mendukung istri ketika itu. Berangkat Syekh Hasan Al-Basri, tutup pintu. "Assalamualaikum." Bapaknya hana geuteupeue syekh itu. Aduh, dia buka pintu. "Waalaikumsalam." Lagèe nyan geubuka pintu, ban geukalon Syekh Hasan Al-Basri. Teudong geumeutakah. Ya kan? Han geupeugah haba lé. "Pak, Bapak nyang kheun-kheun keu lôn sabe, Pak?" "Oh, oh, Syekh. Pakon Syekh kheun, Syekh?" Na gob peutrok bak lôn. Reman jih nyoe gohlom meurumpok. Ama lagèe tanyoe, bah. Reman tanyoe nyoe gohlom meurumpok. Ka kan? Watèe jameun dilèe, watèe jameun darurat militer, ka ingat tanyoe? Ureueng teuceurita bak ngon tanyoe meurumpok ngon teuntra, lagèe nyoe pudak, lagèe nyoe pucang, lagèe nyoe putek-tek. Iyue jép i ham puteng jép, aku hambok dan di dan di watèe nyan. Iyue gohlom meurumpok, watèe ka meurumpok, i hana mungkin. Tapi biasa kan? Teungoh malam dua teuntra rumoh. Bukan itu. Jih nyan tabuka pintoe M16 nyan. Inan geugagak aja. Bapak. Ka meukaleueng lagèe nyoe, bapak na yo lagèe nyoe. Bapak, Pak. Kamoe ureueng agam? Sumpah, Pak, saya bukan ureueng agam. Kamoe langsung bunyi kawan? Tidak, Pak. Sumpah, sumpah demi Allah, Pak. Tembak, Pak. Janganlah, anak muda kecil, Pak. Jangan lain. Ampun, Pak, ampun, Pak, ampun, Pak. Jangan bunuh saya, Pak. Jangan bawa saya, Pak. Itu nanti latihan lagi. Ka mati, ka mati. Nyak, nyak, ujong-ujong ni. Meunyoe hana meurumpok. Maka di ketika Syekh Hasan Al-Basri memandang wajah orang tua ini, gemetar tubuhnya. Maka pandangan seorang ulama ketika dia marah, abang ban bandum, nyoe rak-rak sama ngon pandangan malaikat maut, kakak. Maka nyoe kakak, abang bandum, bandum adik-adik. Ya kan? Siapapun ulama, jangan kalian membuat mereka marah kepada kalian. Betul. Lôn hana sesuai ngon pendapat gobnyan, tunggu. Kalau hana sesuai ngon pendapat gobnyan, cukup dalam hati saja. Ingat beugét kakak abang ban bandum. Bèk sampai awak nyoe peubeungéh para ulama bak awak nyoe. Seburuk apapun ulama, mereka dipakai oleh Allah untuk menitipkan ilmu Allah kepada mereka. Ilôn hana seunang lôn bak gurèe nyan teungku, lôn na gurèe lôn teungku, na gurèe lôn teungku. Hana masalah. Tanyoe gurèe tanyoe lagèe nyoe, nyang gurèe gob bèk takheun. Bèk peubeungéh. Ulôn teunak-teunak para ulama nyang na bak medsos. Nyoe na adik-adik lôn tuan tajak bak YouTube. Marahnya para ulama terhadap diri kita adalah racun yang sangat berbisa nyang na bak tanyoe kakak adik ban bandum abang. Mungkin jinoe hana deuh takalon, ketika sampai kita di hadapan Allah nantinya, di sanalah Allah akan murka memandang kita. Dan bukan lôn nyang teuleum kutok malam nyoe, patéh hana patéh. Ulama nyoe nyang toh teungku, kon model-model lôn. Abu-abu tanyoe, wali-wali tanyoe, abi-abi tanyoe, jangan kalian buat mereka marah kepada kalian. Jaga nyan. Jaga nyan. Pakon, di ketika ulama nyoe beungéh bak geutanyoe, maka ketika itu Allah akan marah kepada kita. Ketika Allah marah kepada kita, maka bala Allah akan berikan kepada kita. Bala itu ada dua. Boleh saja bala itu diberikan oleh Allah ketika kita hidup di dunia. Yes, bisa saja ditahan oleh Allah nanti di akhirat yang Allah berikan bak geutanyoe. Jinoe hana deuh, bang. Cuman, jinoe hana deuh, di akhirat nanti akan nampak daripada kecelakaan kita karena menghina atau tapeugöt ulama nyang beungéh geutanyoe. Bèk beungéh-beungéh ulama. Jadi bapak nyoe bunoe watèe jikalon watèe nyan adak-adak Syekh Hasan Basri meutak-tak. Di pandangan ulama nyoe kan walaupun kosong tapi tajam. Kosong, tajam. Gobnyan seubeutôi hana beungéh, karena gobnyan geukalon tanyoe, ujoe jok laki-laki, bang, ya. Ujoe jak bak abu-abu, ujoe jak bak gurèe-gurèe, nyang kira-kira gobnyan keu kon na kadang masalah dunia geutanyoe. Watèe geukalon tanyoe, watèe nyan ujoe peurasa batin tanyoe. Hana mangat. Padahai nyang geupandang kosong, tapi ketika kita menatap wajah beliau, wah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, luar biasa, bergetar dalam batin beliau ini. Lah, lagèe pandangan malaikat maut. Tu malaikat maut meunyoe deuh takalon bang, tiga geupandang tanyoe, rata putôh bulu-bulu tanyoe. Nyang malaikat maut. Pernah satu kejadian di zaman Nabi Sulaiman itu kan, seorang pemuda meninggal dunia, kena meninggal dunia. Jatah meninggai Lhokseumawe, dan meninggai Lhokseumawe. Trok malaikat Lhokseumawe, 3 minèt dia kena meninggai, trok malaikat Lhokseumawe. Bak teumpat TKP, ternyata ketika itu malaikat tak menemukan ada orang yang akan mati. Hana ureueng maté, tapi maté. Tanyong lé malaikat, "Ya Allah, saya di TKP, ya Allah, tapi hana ureueng maté, tapi maté. Peue hana jadeh maté, ya Allah, kanser maté." Oh, kheun Allah Taala, hana malaikat. Jih Jinoe ikheueh di Matang Raya malaikat bersama Nabi Sulaiman, nyoe umpama. Pas aneuk muda nyan umpama ibu bapak di Matang Raya inoe, ibu bapak Matang Raya inoe, Nabi Sulaiman teungoh duek, kemudian gobnyan di samping Nabi Sulaiman. Datang keu Izrail, datang keu Izrail kepada Nabi Sulaiman, jak kalon aneuk muda nyan. Gét. Lagée nyan trok malaikat maut geudong bak saboh pojok, ketika itulah dia memandang pemuda yang akan mati di Lhokseumawe. 2 minét teuk watée, meunyoe bak adat han teukapeue aneuk muda nyoe puléh u Lhokseumawe. Malaikat heran ketika itu. Hi kheun malaikat, "Watée kalon bak aneuk muda nyoe peue jadi maté peue hana? Peue ka pinah teumpat maté, peue inoe di Kutari, ha?" Kalon lé malaikat maut. Watée geukalon lé malaikat maut, aneuk muda nyan lagée geukalon bak malaikat maut. Jibeudôh bulée aneuk muda nyan watée nyan. Meungadu bak Nabi Sulaiman, "Ya Rasulullah, nyang kalon-kalon lôn bak sagoe toe, ya Rasulullah, ya. Laén that pandangan tatapan, ya Rasulullah." Kalon Nabi Sulaiman. Oh. Nyan malaikat maut. Nabi Sulaiman pih katakan nyan, nyan malaikat maut. Peubuet jih keunoe, ya Rasul. Takalon ka, ka. Pakon lôn kalon, ya Rasul, kalon, ya Rasulullah. Dan keuneuk cabot nyawöng ka. Ilôn han maté, ya Rasul. Aneuk muda, apabila ajal telah sampai kepada seorang hamba, tak bisa didahulukan dan tak bisa ditakhirkan. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ilôn han maté, ya Rasulullah. Jak intat lôn ulok jak, ya Rasulullah, yue bak angén jak. Oh. Di ateueh jeuet, jinoe, ya Rasulullah. Akhirnya ibu bapak, geuhôi angén lé Nabi Sulaiman, geujak intat aneuk muda nyoe keudeh u Lhokseumawe. Watée trok di Lhokseumawe, geujak intat lé angén, geujak intat lé angén, malaikat maut sikali dua na. Lagée nyan trok aneuk muda nyan, nyoe ka. Cukup. Mati. Sebab Nabi Sulaiman kan banyak peumeu'en angén, kan? Keudeh angén, jak keunoe angén, di Nabi Sulaiman angén, nyoe Rasulullah, mé ba keudeh, jép angén, nalai Rasulullah, bawa dia ke sana, jeuet angén, nyoe Rasulullah, mé lôn keudeh siat, jeuet. Angén nyoe patuh bak Nabi Sulaiman. Pakon geujok angén, iéleumé angén bak Nabi Sulaiman? Karena Nabi Sulaiman ini seorang nabi yang dijaga oleh Allah, bersih daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, takabur. Hana bak nyan. Gob bloe moto nyan dumang, hana nyan. Gob peudong rumoh nyan tiyueb hukum, hana. Bak tanyoe pakon hana geujok nyan, iéleumé jeuet peumeu'en angén. Karena meunyoe model-model tanyoe jeuet peumeu'en angén kakak, abang droe ban bandum, anco gob laén. Bék jiôh lôn kakak-kakak, ibu-ibu nyoe, meunyoe carông awak nyoe peumeu'en angén, hana seulamat lakoe. Agak rayeuk tu biôh lakoe di rumoh, inong jak di rumoh, angén. Nyoe lôn macé, cék i dalam mé u Thailand dah. Aku meutumpôk-tumpôk kamoe dari Thailand. Hana seulamat. Lagée nyan cit tanyoe bang nyang jeuet peumeu'en angén, meunyoe teukeudi na gob meukalon ngon tanyoe, kon rumoh-rumoh na jimé angén. Atau, adi hana bida, pakon? Karena nyoe adalah saboh mukjizat, saboh kelebihan geujok lé Allah bak sidroe nabi. Kalau bak ureuëng biasa, bak sidroe ulama, geupeunang karamah. Karamah itu pun tak dibiarkan oleh Allah diberikan kepada orang-orang yang biasa, kecuali orang-orang yang telah dekat dengan Allah, batinnya telah dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gaya. Geukalon lé Syekh Hasan Al-Basri. Meutakah, karena terlalu takut, ureuëng tuha nyoe terlalu takut, kejujuran timbul di lidahnya. Sebab jujur nyoe akan dituntut kakak ibu apabila nyoe terlalu takut. Maka di akhirat nyoe hana nyang tuléh. Pakon? Takut. Na kacok ata nyoe, jago itu pun katanya, "Na ya Allah." Na kacok ata nyoe, peuet lé lidah, "Na ya Allah." Na kacok nyang mereka nyoe, "Na ya Allah." Hana watée nyan nyang berdusta satu pun. Pakon? Karena bak watée nyang rasa takut kita yang tiada tara adanya. Lagée nyoe keu nyoe. Beutôi gata nyang kheun-kheun keu lôn? Beutôi, Syekh. Beutôi gata nyang peubuet-peubuet nan lôn dan keuluwarga lôn? Beutôi, Syekh. Peumeu'ah desya lôn, Syekh. Pak, Hana lôn peudesya Bapak dunia dan akhirat. Man lôn ucap mantong bak Bapak jinoe, karena Bapak ka Bapak tem kheun keu lôn, lôn ucapkan alhamdulillah. Pakon? Karena amalan Bapak tem Pak jok keu lôn. Jadi jinoe, untuk ucapan terima kasih lôn keu Bapak, Pak cok rancang nyoe nyang teukuboh teungon bu dalam nyoe, Pak pajoh keuluwarga Bapak. Han teukeun cok, Pak cok, Pak, yang akhirnya dia ambil. Nyoe ibu bapak, na ureueng kheun keu gobnyan, na ureueng nyang upat-upat gobnyan, rancang indah-indah, meunyoe tanyoe kakak, tapi seiring memperingati bertahun baru Islam nyoe, dak jeuet biôh-biôh kakak ya, tapeuteun-peuteun, tapeuteun-peuteun. Nyoe teukeudi na gob kheun keu tanyoe, peuteun. Inong tanyoe tinju babah ibarat tanyoe tawoe rumoh, peuteun. Tinju ya Allah. Rab tinju ya Allah. Peuteun. Sebab syaitan nyang hidayah tanyoe watèe nyan. Di ketika selisih seorang istri dengan suami, syaitan yang paling besar pada seorang suami. Itu mesti kita ingat. Nyoe bagi adik-adik nyang ban-ban meukawen tadi. Syaitan nyang paleng rayeuk watèe tanyoe mupake ngon awak inong, nyan keuh bak tanyoe lakoe. Ada khatir lam batin kita, lam até tanyoe. Ui, sah nyan. Hana peue kah peudiri inong kah lagèe nyan. Dum nan kah meuwita bunoe kajak teupot kawoe hana yum kah baik. Meunan ka kamoe mita keu jih ka beubahagia, jihanco ka, hanco jaroe, hanco tapak gaki, ka tueng tupah, tueng tupah, keu tupah keunoe, ka peuteun pek rukok demi jih beuna raseuki, dum nan jipeugot ka, am ka tampa sidroe. Inan kadang-kadang sidroe lakoe nyang gelap pandangan. Gadôh kasih sayang inong yang kamu pun pernah kita berikan, yang pernah diberikan kepada kita dengan wasah daripada syaitan. Inoe keuh lé keujadian sidroe lakoe ipoh inong lagèe ipoh pancuri, kan? Pernah sidroe lakoe ipoh inong lagèe pancuri, ya? Tapi nyoe hana di gampông nyoe, gampông laén nyoe. Gampông nyang hana lam donya. Teungoh lôn jak ho laén mungken teumai nyoe. Hai kan? Meu'en mat bak takue, mat keulipek bajèe, piong, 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 woe bak nèk ka lé, nèk ka meuninggai. Oh yo. Maka inoe bak mantong dan takue nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dak jeuet inong bèk tapoh barang gaho. Aneuk bèk poh. Meunyoe hana kupoh teungku hana yo ai keudroe. Hana sadar di teungku. Aneuk lôn teungku kon tunggang bata teungku. Meunyoe hana kupoh, hana ipatéh, nyoe lagèe nyoe ka. Itanyoe tugaih sidroe ayah nyoe ajarkan anak. Bukon bri patéh keu tanyoe. Tanyoe meunyoe na inong khilaf, peurunoe. Kon tugaih tanyoe peupatéh. Tanyoe tugaih tanyoe menyampaikan, bukan peupatéh. Dub Nabi Muhammad sidroe rasul, sidroe rasul. Sidroe nyan tugaih tabligh, menyampaikan, bukan untuk peupatéh. Makanya Iblis pernah berkata kepada Nabi, "Ya Allah, Nabi Muhammad, Muhammad, engkau sebenarnya Muhammad sama denganku. Ikam Muhammad, gata Muhammad sama ngon lôn. Beda sagai Muhammad. Meunyoe lôn Muhammad, lôn seru kepada keburukan. Meunyoe gata Muhammad, pakat ureueng untuk menyembah Sang Maha Pencipta. Nyan sagai beda Muhammad. Tanyoe Muhammad sama-sama pakat." Hana mampu gata memberikan hidayah supaya gob laén sadar Muhammad, sebagaimana lôn hana mampu lôn peusesat umat manusia. Kalau seandainya Muhammad, Allah memberi kuasa kepadaku untuk menyesatkan umat manusia, sungguh meusikan han kuubah umat manusia yang terpetunjuk dalam dunia ini. Makanya kan ibu bapak ya, tanyoe peubuet tangga nyoe sebetulnya Iblih hana terlalu besar perannya di sana. Cuma memang tanyoe nyang pingin peubuet salah. Makanya tengok di akhirat tengok, Iblih nyang mimbar lagèe nyoe, pidato bak ahli neraka. Ketika ahli surga ka abéh tamong surga, ahli neraka ka abéh tamong lam neraka, maka Iblih pidato, tengok ceramah lagèe nyoe, pidato. Nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Tapi nyoe kon Iblih. Nyoe lôn. Nyoe gambaran lôn tu. Kepada saudara-saudaraku yang setia penghuni neraka, terima kasih aku ucapkan kalian karena kalian telah mau setia menemaniku di sini. Oh, watèe nyan ahli neraka dalam keadaan menderita, marah, cok keurika neraka walaupun panas, rhom Iblih watèe nyan, rhom Iblih. Rhom Iblih. Di ketika rhom Iblih watèe nyan, peue geubeuet lé Iblih? Keupeue nyoe rhom lôn? kheun lé Iblih, lôn tukang pakat, keupeue katem. Kamoe tem ka pakat. Nyan keuh pakat, keupeue katem. Keupeue ka pakat? Keupeue katem, keupeue katem. Ka tukang pakat, ka tukang tem. Meunyoe hana ka pakat, pane kutem. Meunyoe hana katem, pane lé kupakat. Dan ureueng nyang hana tem watèe kupakat, hana kusukai. Ikah keupeue katem, maka bak watèe nyan keuh bebas Iblis daripada kewajibannya. Ah, iya nyan. Maka tanyoe maksiat nyoe bang beutôi keumauan tanyoe. Iblis nyan cuma peudeuh jalan saja. Peudeuh jalan. Ah, meunan. Nah, jadi, tanyoe nyoe cuma bisa mengajak, bukan untuk memberikan hidayah. Bukan untuk memberikan hidayah. Maka untuk taajak inong nyang beutaat keupeue? Supaya kita bebas di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala di akhirat nanti. Sebab meunoe bang, ya. Minta maaf malam nyoe. Kebanyakan kita seorang suami salah kaprah dalam berkeluarga. Le tak tanya. Kita beranggapan bahwa tanyoe lheueh meukawen nyoe keuwajiban tanyoe peuna rumoh, keuwajiban tanyoe peuna kendaraan, keuwajiban tanyoe peuna fasilitas. Cuman itu, tanpa kita sadari, na keuwajiban tanyoe nyang kita lalaikan selama tanyoe meukeuluwarga nyang akan tapeutanggung jaweueb teungoh di hadapan Allah. Toh, yaitu mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Nyoe nyang le. Inong hana tôp-tôp ulèe, hana tôp jilbab. Kita suami biasa-biasa mantong. Buka ulèe desya inong, nyang desya ngon lakoe toh, hana tayue inong tôp ulèe. Nyan desya nyan. Tak kita perintahkan mereka menutup aurat. Desya inong hana tanggong lé tanyoe, nyang tatanggong lé tanyoe desya tanyoe. Inong tinggai seumayang. Nyang tinggai seumayang inong tanggong. Desya tanyoe pat inan, karena kita tak memerintahkan istri untuk melakukan salat. Inong mantong desya. Kon makna jih inong nyang tinggai seumayang tanyoe tamong neuraka, kon. Desya nyang tatanggong inong tinggai seumayang karena kita pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kamu pemimpin, pembimbing bagi perempuan. Bak watèe nyan hana tayue jih seumayang, bak watèe nyan jeuet keu desya bagi tanyoe lakoe. Nyang tinggai seumayang, awak nyoe tanggong. Nyang hana tôp jilbab, awak nyoe tanggong. Desya kamoe pat, ketika hana kamoe yue nyoe tôp jilbab, ketika hana kamoe yue nyoe seumayang, dan tidak kami ajarkan kalian cara sholat, maka bak watèe nyan keuh bang, desya tanyoe lakoe sebagai seorang pemimpin. Dan nyang malam Isra wal Mi'raj, nyang ramé geukalon lé Rasulullah dalam neuraka Allah, yaitu laki-laki nyang model-model lagèe nyoe keuh nyang melalaikan kewajiban mereka terhadap mendidik istri-istri mereka. Dan kejadian nyoe kakak abang-abang bandum sudah lumrah terjadi zaman kita sekarang. Tapeuding inong tanyoe ateueh honda, tamé inong tanyoe ateueh honda hana meujilbab, hanjeuet keuhai. Tapeuteubiet keudéh bak keudè, inong tanyoe cuma memakai baju tidur. Daster nyang jaroe di ateueh gob nyang boh putéh dikalon lé gob lakoe biasa mantong. Ka jeuet keu hal nyang biasa, tanpa kita sadari bang, nyang membuka aurat tanggung jaweueb istri, nyang yue tôp aurat hana tayue nyan tanggung jaweueb tanyoe teungoh di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Banyak laki-laki yang beramal, banyak laki-laki yang sholat, tapi mereka masuk ke neraka nanti sebab melalaikan kewajiban mereka terhadap istri dan anak-anak mereka. Maka untuk glah teungoh di akhirat teungoh kiban bang, yue, yue, teungoh tugaih teungoh yue. Inong buka ulèe, tinggai yue tôp, tôp. Atau teupeue buka lom, tôp. Malam di luwa keudè buka lom, tôp. Kita nyang tôp, tôp, tôp. Singoh na peutanggung jaweueb di akhirat. Ketika Nabi, ketika malaikat dipanggil. Nyoe nyang mamang. Iji hana tôp ulèe di donya, bang. Dia berdosa, dia di bawah pimpinan abang. Maka abang itu berdosa karena tak mengajarkan dia, tak mendidik dia. Mangat tatu'oh malaikat, meukuboh ya bah lé tôp ulèe malaikat. Sipuroe malaikat lôn peugah tôp, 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 sampai dipeunan lôn banggang tôp di gampông. Bandingkan dengan orang lain. Tanyoe putôh keu awak nyan. Oh, kamoe kaya hana peureulèe keu ureueng gasien teungku, dah hana ureueng gasien nyoe, kon na ureueng laén, ureueng laén gasien cit. Keu nyan jih, nyoe peureulèe. Maka bék tapeubeda, ureuëng gasien peureulée keu ureuëng kaya, ureuëng kaya peureulée keu ureuëng gasien. Maka jih bak-bak meukeudée nyan lôn hana cocok istilah pembeli adalah raja, yang punya adalah pembantu. Lôn hana cocok nyan. Kiban cit teungku, sama-sama peureulée. Ureuëng meukat peureulée keu ureuëng bloe, ureuëng bloe peureulée keu ureuëng meukat. Adak le barang hana ureuëng bloe, paki? Adak le péng tanyoe bang hana ureuëng meukat, peue tabloe aneuk batée? Sama-sama peureulée. Jangan seolah-olah tanyoe rayeuk keudée tanyoe watée gob trok ureuëng gasien agak-agak meulaén biôk, talayani lagée biasa mantong. Nyoe padit siôn bang, 15 ribée, nyoe padit siôn bang, 75, nyoe padit siôn bang. Kamoe nyoe bang, kamoe nyoe, kamoe nyang hana-hana nyoe, kamoe cit galak tanyoe. Kadang-kadang cit hana kamoe bloe. Kamoe pengen kamoe teupeue bajée syedara kamoe padit yum siôn. Jeuet mangat kamoe mupék lheueh nyan teuk. Makajih ureuëng keudée beusaba. Sabab peungalaman meukeudée lôn ka lheueh lôn rasa. Ka lheueh lôn rasa meukeudée. Meukat bajée lôn ka lheueh. Meukat kitab lôn ka lheueh. Meukat bajée busana muslim meunyoe ka itamong ureuëng inong meulée droe nyan jeuet peusiap ija andok lam oh tanyoe. Ibalek sagoe nyoe, ibalek sagoe jih, yub ploh ata nyoe, yub ploh ata jih. Ka cocok warna hana cocok nomor, ka cocok nomor hana cocok bak yum. Ka cocok bak yum itanjong bak lakoe jeuet lagée nyoe hana gét, nyan keuh hana paih. Watée-watée lagée nyan keuh beusaba tanyoe bang, meunyoe hana saba nyang mangat cit ngon peunyampoh tarôn awak. Na peue bak tameulipat, inoe keuh peureulée saba ureuëng meukat. Dan tanyoe kakak nyang meubloe lagée nyan cit tanyoe beuna keu akai biôh. Bék nyoe tayue buka, jih tayue ploh, nyoe tayue, nyoe tayue, jih tatunyok, nyoe tatunyok. Bék lagée nyan, bloe siôn. Kadang nyang murah mantong. Bék lagée nyan, jih nyoe ka lagée nyoe kan. Ilmu cubit daging nyan beuna. Dan nyoe adik-adik nyang muda-muda lagée nyan cit, jak meubloe minyeuk wangi bak keudée, jak meubloe parfum bak keudée, bék tes laju kuasa tanyoe ha. Cut, cut, cut. Hana paih. Cut, cut, cut. Hana paih. Hana paih. Na meu-10 macam, 10 macam bék teubiet lé nyan. Bék lagée nyan, iji kon lagée nyoe. Bék sampai dah lain nanya ko. Nyoe geuh nyoe minyeuk wangi. Cium inan dong. Aduh. Tak boleh ni, Bang. Yang lain. Ata gob hana rugoe. Nyoe teuk tatam dan buka bék prek-prek tak bang, teuk abéh bang, tak jadi bang bloe. Ipeugah ma bak gob teuk keudée tanyoe meulaén. Serba salah. Maka itu beuna. Kita saling membutuhkan awak meukat ngon kon meukat nyan sama-sama peureulée. Geuh nyan. Oh, meunyoe hana kamoe nyang meubloe teungku hana lakoe keudée jih. Bék lé awak nyang meubloe, na awak laén nyang geujaga lé Allah han teuk meubloe. Buet meuinan nyan gob dah hana awak nyoe jak pi bijeuet, pi bijeuet. Ilong ka sép cit jra lôn di bidang nyan, makai sakét cit até lôn kalon. Nah ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kan. Kembali kita ke persoalan dasar. Kembali kita ke persoalan dasar. Jadi, itanyoe nyoe kakak abang lôn nasi malam nyoe, tanyoe nyoe hati tanyoe mantong bak posisi awam. Nafsu kita itu masih nafsul amarah. Maknanya apa? Mantong galak ketika gob dipujoe tanyoe, mantong seunang até, mantong hana mangat até ketika gob mencaci tanyoe. Mangat até watée takheun keu gob, sakét até watée gob kheun keu tanyoe. Yang ideal sebenarnya mesti tabalek. Yang ideal pada intinya mesti tabalek seubeutôi jih. Mangat até watée gob kheun keu tanyoe, agak-agak hana mangat até tanyoe watée nyan, watée tanyoe takheun keu gob. Meunan jih seubeutôi jih. Akan? Mangat até, seunang até watée gob kheun keu tanyoe, hana mangat até tanyoe, hana mangat até watée takheun keu. Lagée nyan latih biôh-biôh, biôh-biôh latih jih. Iji hana bisa lagée tabalek tapak jaroe hai tem. Jadi kiban cit dalam thon nyoe kakak ibu, cobalah sikit-sikit, cobalah sikit-sikit, coba biôh-biôh. Ha, geuh nyan. Nyang phon taujoe rot toh teungku, bék ngon masyarakat ilée, ngon soe, ngon lakoe, ngon inong tanyoe bang. Teukeudi tincu babah ibiôk busu. Geuh nyan jih. Itanyoe bék bagah dak beungéh. Ban inong tanyoe ipéh nyoe biôk, itincu nyoe biôk, ipéh aneuk biôk, itanyoe ka ilap lam kama. Hana peue peuteun. Takalon bak inong tanyoe tincu, ai tincu dah. Lheueh nyan dong, busuk dada. Ujoe peuteun-peuteun ngon keuluwarga. Tak ada gunanya, Bang, apabila dengan orang lingka kalian itu baik, sementara dengan keluarga kalian, kalian itu tak baik. Nyoe le tanyoe lagèe nyan, Bang. Taduek bak warong tabayeue kupi ngon, taduek bak warong tabayeue bu ngon, tabloe rukok ngon. Keutika inong lakèe pèng han tatem jok. Dermawan kita dengan orang lain, sementara pelit kita dengan keluarga kita sendiri. Apa gunanya? Nyoe peureulèe awak nyoe teupeue nyoe. Pèng tanyoe na 4 juta, nyoe umpama, pèng 4 juta. Nyang 1 juta tajok keu fakir miskin, ka deuk-deuk troe. Tajok keu awaknyan 1 juta. Nyang 1 juta teuk tajok untuk memerdekakan budak. Nyang 1 juta teuk tajok keudeh u Palestina, yang mereka sedang berjuang di fisabilillah membela agama Allah. Nyang 1 juta teuk tajok keu keluarga untuk belanja peurumoh tanyoe. Dari peuet amalan yang spesial ini, mana yang lebih besar pahalanya? Leubeh rayeuk pahala pèng 1 juta nyang tajok keu keluarga, peurumoh dan aneuk-aneuk tanyoe. Maka jangan pelit. Geutanyoe gèt di luwa tapi hanco di dalam. Sebab harusnya sebenarnya yang di dalam nyoe kita perbaiki. Hana peue kriet tanyoe ngon inong. Nyang kalon tanyoe sakét nyang keu nyan. Nyang tukang boh ubat tanyoe sakét nyang keu jih. Boh ma. Tapi inoe hana nyang lagèe nyan, nyoe pat laén lôn keu gampông laén, gampông nyang hana lam donya. Singoh lôn jak ho laén lôn keu teuma inoe. Meunyoe lôn keu laju inoe takot lôn ipreh malam blangan tu. Jadi cobalah kita perbaiki lingkungan kita dulu. Tanyoe beugèt ngon aneuk, kemudian tanyoe beugèt ngon inong, kemudian kiban cara tanyoe beugèt ngon mak tuan, beugèt ngon ayah tuan tanyoe. Nyoe ramé tanyoe, keu aneuk ya rok, keu mak tuan beungèh. Maka meujahanam dak meuleuntèe ya. Na utak awak nyan. Oke, meungah gata habéh ulôn bari. Ulôn bari jameun lôn bilang ya. Keu tuan lé peue-peue ikheun nyan. Ui. Toh keunoe. Ada mau memperbaiki diri, memperbaiki batin kita biu-biu. Teuingat lôn tuan ibu bapak ya, ada seorang syekh, yaitu juga tergolong kepada seorang ulama sufi. Nah, ulama sufi yaitu Syekh Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Al-Basri. Bak saboh uroe sidroe murid Syekh Hasan Al-Basri itu mengadu kepada Syekh Hasan Al-Basri. Geujak mengadu. Bahwa geujak mengadu nyoe ibu bapak na ureueng kheun-kheun keu Syekh Hasan Al-Basri. Setingkat martabat Syekh Hasan Al-Basri mantong na ureueng kheun mai tanyoe peue lom bang. Maka jih kon nyoe jeuet keu peulajaran bagi tanyoe dek nyang teungku-teungku nyang barô-barô. Jeuet keu peulajaran bagi tanyoe nyang teungku-teungku di gampông. Ureueng nyang kheun keu teungku nyan kon jinoe mantong, dari jameun cit ka na. Iji cit na model-model lagèe nyan. Teungku bloe Honda barô, iji nyang agak reulék-reulék mata ié biôh. Teungku teurimong meulintèe, jih nyang na mangat até. Iji cit na peunyakét nyan na. Maka nyoe beusaba, nyoe beusaba nyoe. Sabab payah tapiké aloh-aloh, untuk bèk jeuet roh keu deundam tanyoe teungku. Ban teuk gob banci keu tanyoe, tôb buku tanyoe han tajak lé u rumoh nyan. Ka hék tapeutimang, ka hék lagèe nyoe, ka hék lagèe jih, banci keu tanyoe, ikheun keu tanyoe maté mak, iteungoh bak budok keu han kujak. Bèk lagèe nyan. Tanyoe mungkin kalau ka geujok titipan secuil ilmu oleh Allah, walaupun seperti darah yang ada di perut nyamuk atau di punggung nyamuk, walaupun demikian, peutimang ileumèe nyan, ngon toh tapeutimang, ngon saba ateueh perlakuan masyarakat bak tanyoe. Geuh-geuh beusaba, walaupun kita berdiri di posisi yang benar, kalau memang mereka tak menganggap itu benar, peuteun-peuteun até tanyoe. Boleh kita jelaskan keterangan kita, kalau hai patéh ka keuh, asai ateueh jalan nyang tapeujak, gob kheun bah ikheun. Beusaba dong. Sebab ramé tanyoe teungku hanco di gampông sebab hana saba. Na gob awam nyang kheun keu tanyoe tabalah kheun. Gadôh sulop tanyoe tacok mat sulop gob. Nyoe sifeuet lagèe nyoe hana boleh. Lagèe nyan jih. Maka jih peutamat tanyoe lagèe nyoe. Jangankan ulôn, Nabi Muhammad yang maksum, yang dijaga oleh Allah, tetap na ureuëng kheun keu Nabi. Bahkan bukan cuma kheun, ada yang ingin membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nyang nak tukoh Nabi. Kon cuman sekedar kheun. Maka geutanyoe udeb dalam donya nyoe bang, nyan na lhée peukara nyang hantom leukang ngon tanyoe. Tak pernah terlepas daripada diri kita. Pertama, nyoe hantom lheueh daripada tanyoe. Maté udeb, udeb maté. Meunyoe kon udeb maté, meunyoe kon maté udeb. Nyan hana lheueh dari tanyoe. Sidroe-droe ureuëng maté, berarti hana lé udeb. Sidroe-droe ureuëng udeb, gohlom maté. Nyang udeb bandua na inan, maté na, udeb na, na. Ha. Han sunyi daripada tiga ini, dua ini. Meunyoe kon udeb maté, meunyoe kon maté udeb. Tanyoe malam nyoe, udeb, gohlom maté. Awak nyang lam kubu ka maté, ka lheueh udeb. Sabab hana ikheun maté meunyoe hana udeb. Hana ikheun teuma udeb meunyoe hana ma. Bak tanyoe makhluk, beda ngon bak Allah. Lagée nyan jih. Dak ya? Ka. Muphom? Lagée nyan. Nyang keudua, hana glah daripada tanyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, susah ngon seunang. Susah seunang hana glah tanyoe. Meunyoe kon susah, seunang. Meunyoe kon seunang, susah. Maka tanyoe nyang geujok susah lé Allah Taala abang lôn ban bandum. Jangan sekali-kali kalau bisa dalam thon nyoe untuk memperbaiki tahun sebelumnya, bék mengeluh tanyoe bak manusia. Bék mengeluh. Hana guna tameungeuluh bak ureuëng laén sabab pakon? Lheueh taceurita, tatanyoe ceurita mata jih. Oh, meukarat bang jinoe. SPP aneuk di Banda Aceh hana ngon jok lom, ka sibuleuen seungoh ka meulonggak. Meukarat that. Iseuôt lé ngon tanyoe, ibang na SPP lam lôn breuh hana di rumoh. Leubeh parah jih daripada tanyoe. Lheueh tagadu ata tanyoe, digadu ata jih, maka peue? Hana manfaat. Lebih baik ujian yang Allah berikan itu kita telan sendiri. Hana payah gadu-gadu. Nyang jok Allah teumpat tameungadu bak Allah, keucuali talakée bantu. Ibang meukarat, peureulée péng sijuta 500, kah bantu si A. Hana péng lôn jinoe bang, meunyoe hana kakeuh. Bék beungéh. Bék enteuk talakée mutang bak gob. Jeuet mutang bak juta moto dia. Hana jinoe bang, cék punah. Tem karat lôn, kapreh tem karat kah. Anjih si lagée nyan. Lagée nyan jih. Bék meungadu. Maka peue nyang geujok lé Allah Taala bak tanyoe? Susah tanyoe. Hana mangat tanyoe umpama jih. Bék tuwoe tanyoe bang, ketika susah masih ada kebahagiaan yang Allah peuduek untuk tanyoe di depan kesusahan itu sendiri. Hana susah nyoe nyang hana reda. Tetap susah nyoe akan berakhir. Yakinlah. Pat ujeuen nyang hana pirang, pat kon prang, pat susah nyang hana gadoh. Bék prang. Lagée nyan jih. Maka jih kan, nyoe geujok tanyoe bahagia uroe nyoe. Bék tuwoe tanyoe, ketika na bahagia bak geutanyoe, na susah yang akan menanti kita. Bila tanyoe na teuingat keu susah, watée lheueh bahagia, insya Allah kita bahagia tak akan pernah lupa diri. Kalau watée nyoe susah tanyoe, bék tuwoe bang, kebahagiaan yang luar biasa menanti kita di depan. Taingat keunoe, keupeue? Supaya kita bersyukur atas apa yang telah Allah berikan kepada geuh nyan. Bék tapike susah tanyoe dong. Itanyoe bék brok sangka keu Tuhan lah. Nyoe nyang mesti tajaga. Itanyoe ingin mendekatkan diri kepada Allah, tapi sangkaan buruk masih ada di batin kita terhadap Allah. Seolah-olah Allah nyan sayang keu gob laén, hana sayang keu tanyoe. Deuh takalon pat watée tanyoe tahôi Tuhan. Ya Allah, inoe mangat lagée nyoe na udeb, ya Allah, nyoe nanti pun, ya Allah, tipu lani mangat tapi, ya Allah. Nyoe sang-sang ka tatudoh Tuhan watée nyan. Teungoh tatudoh Tuhan, seolah-olah Allah nyoe zalim bak tanyoe. Meunan. Paki bang yo, tanyoe ingin mendekatkan diri kepada Allah, sementara suuzan buruk sangka tanyoe keu Tuhan mantong na lam batin. Maka hilangkan buruk sangka tanyoe keu Tuhan. Insya Allah, ngon demikian mudah nantinya kita mendekatkan diri kepada Allah. Setidaknya menurut makam tanyoe, makam syariat. Meunan jih. Makanya abang-abang droe mandum yang dimuliakan oleh Allah, bersihkan itu semua. Apapun yang diberikan oleh Allah kepada kita, itu yang terbaik untuk dah. Geujok gasien tanyoe hana lagèe gob. Nyan nyang paleng gèt. Soe teupeue meunyoe geujok kaya ék pancuri, koh takue ngon aneuk tanyoe abéh. Allah geuteupeue. Nyoe meunyoe kujok méuh bèe boh u teupulik bak jih, ék pancuri, koh takue ngon inong, ngon nèk, ngon mak, ngon aneuk, ngon cucoe abéh. Iji hana peureulèe maté jinoe, bandum hana peureulèe maté. Hana kujok méuh ilèe. Maka ibu sabar tanyoe. Ijok tanyoe gasien hana péng, peubuet pancuri nan. Meupeuduli hana lé pancuri, tapeuhah pintoe hai tamong. Ureueng kaya ujok kalon, padit lapéh pintoe. Na CCTV lom. Itanyoe CCTV pat? Hana soe tamong pih, paléng kompor gas gadoh. Nah, biasa na igok-gok. Tapi, maka itanyoe nyoe ibu bapak, untuk supaya tanyoe bisa husnudzan bak Allah Taala, bèk teubayang tanyoe nyang na bak tanyoe itu yang paling buruk. Jangan. Meunyoe peue nyang teujadi bak tanyoe, itulah menurut Allah yang terbaik untuk ta. Nyoe cara bang untuk membimbing batin agar kita bisa batin tanyoe husnudzan bak Allah Taala. Ya, nyai. Bèk teubayang tanyoe kaya nyoe bang péng mantong. Bèk teubayang tanyoe na hareuta nyoe kaya nyoe hareuta mantong. Kon nyan. Dipeunan tanyoe ureueng na, teumasuk hareuta, nyan nikmat keukayaan, teumasuk sehat, nikmat kaya, teumasuk aneuk, nikmat kaya, teumasuk lakoe, nikmat kaya. Nikmat kaya teumasuk inong, nyan nikmat geujok lé Allah tanyoe. Kadang hana geujok hareuta tanyoe lé Allah Taala, aneuk ramé. Lagèe jineurok pageue di rumoh. Kon nikmat cit nyan. Harta terbesar lam keluarga, aneuk. Adak moto taék rumoh tanyoe meutingkat Supreme bèk teumpat ék, hana aneuk. Hampa lam rumoh tanyoe kakak, hana mangat. Hana soe takalon. Tanyoe meunyoe na aneuk cit mangat, cubré babah tanyoe. Teungoh tajép kupi beungoh, bèk gablueng, bèk gablueng, bèk gablueng, teubuka pintoe tu. Ya kan? Teungoh tamé moto mangat, kadu-kadu ngon tu ya rem tu mantuk ka pada sebuah moto kadu. Cubré, ma meunyoe hana aneuk. Jép kupi beungoh. Lewat mi, mi. Nyang keu mi takalon. Lewat inong tanyoe cit ka bungu deh. Uji tabi-tabi. Nikmat aneuk luar biasa. Maka jih tanyoe ibu-ibu syukuri. Oh, kadang-kadang hana geujok aneuk bak tanyoe, kureueng aneuk, kureueng raseuki, geujok sehat. Padit ramé ureueng le péng bang tapi hana sehat. Sapeue han jipajoh lé? Padahai moto Pajero atau CRV ataukah peue laén nyang rumoh gobnyan rayeuk, watèe jak bak undangan, pajoh bu ngon keupeue. Han jikeunong jengkol, han jikeunong peté, han jikeunong jih, han jikeunong tempe, asam urat. Untuk apa harta banyak sementara tak dapat kita menikmatinya? Tanyoe nyang geujok kureueng raseuki lé Allah Taala, até tajak bak undangan, lagèe gunong. Dumpeue tapeusaho keunan. Tempe ngon toge keunan, tambai mamèh keunan, gadu-gadu talipék jih keunan, boh jengkol di ateueh nyan, di sampéng nyan takaleueng mangon sop, di binéh nyan na teuma manok-manok teucrôk. Igok até ikalon hayu di. Mak, ék rubah gunong kadang. Kureueng péng tapi mangat makanan nyang tapajoh. Nyoe nikmat nyang paleng rayeuk seubeutôi nyoe mantong bisa tateumajoh. Hana teuingat lé tapajoh nyoe untuk asam urat. Lé tapajoh kacang untuk payah jieb péng. Hana teuingat. Lé tapajoh gulée boh trueng, tumi boh trueng untuk umpama jih dak gatai-gatai. Hana gatai-gatai bak tanyoe. Mangat. Hana guna péng le, tapi tak dapat kita menikmati apa yang telah Allah berikan kepada kita itu. Gini ji, kau mangat ya kan? Ka, kalau seandai ji umpama ji tanyoe geujok sehat, ma geujok sehat tanyoe, hareuta kureueng. Luar biasa itu. Teungeut tanyoe malam mangat. Ureueng kaya awak nyan pike mangat teungeut malam, han. Pike hareuta ideh gohlom daya kalon, hareuta nyoe gohlom daya kalon, pike gohlom daya kalon, nyang nyoe gohlom kirém péng. Kemudian boh sawit nyoe gohlom lé lom, kemudian nyoe mong nyoe gohlom sipai lam surat nyoe, na awak bank siat mai dum-dum jih nyang meunan. Nyai teuh malam bak loteng hana mangat peurasaan ha. Alah. Mangat. Tanyoe nyang hana sapeue, umong nyang na tanyoe cit biôh, ka lheueh tapula. Kemudian gunong nyang na biôh hana payah pageue lé tapula jengkol inong 18 bak. Nyang ka habéh siap mandum cit nyan duek tanyoe. Nyan teungeut malam mangat tanyoe meurujoe-rujoe babah di bantai nyan. Mangat. Malaikat dah hireuen di keudroe mangat teungeut acut nyoe. Oh, dub nyoe geujok Allah Taala. Nyoe nikmat teungeut. Ya kan? Maka jih tanyoe bèk buruk sangka keu Tuhan deh. Kadang tanyoe kureueng péng deh. Nyoe nyang agam-agam nyang muda-muda, kureueng péng. Inong tanyoe ka na. Alhamdulillah. Keupeue dak le péng meunyoe hana inong? Nabi Adam mantong hana sanggob geuduek lam syeuruga kareuna hana ngon. Tak enak Nabi Adam. Maka jih kan gasien, gasien, gasien sidroe agam nyang hana peurumoh. Wa in kana mal, sekalipun dia memiliki harta yang banyak. Hanya dia belum kawin. Inong nyoe adalah harta terbesar bagi kita. Beugét-gét lé nyan. Nyan jih. Maka iya awak nyoe seiring memperingati tahun baru Islam nyoe, jadi beuleubeh gét ukeue singoh. Meu'en seulot ka jipiôh. Uyoe nyoe. Nyoe meuh meuhai. Meunyoe lalée awak nyoe meu'en seulot hana meupeue bloe jeulamé singoh. Maté plat awak nyoe. Nyoe adék-adék nyang gadih-gadih, nyoe pakat meurumpok lé agam bèk tem. Kamoe agam meunyoe hana péng cok cara nyang keudua, ipeudrop. Pri, na tukuyoe nyoe. Nyoe inong bèk ah. I kamoe meunyoe keuneuk meukawen ngon péng phon meunyoe na péng. Meunyoe hana péng, ambil jalan tikus. Toh jalan tikus, tamé lam seupôt ipeudrop lé ureueng gampông. Pri. Nyang inong nè. Ibanci lé ureueng tuha, beurangkat. Nyang pokok inong na, awak nyang inong bèk. Ipakat meurumpok bèk tem. Angoh jeulamé awak nyan singoh. Kamoe agam nyoe pike gét-gét mandum. Ai lôn nyang meuturi nyan teungku kan cit ngon teungku, teungku. Ilôn di WA, WA lôn teungku, teungku. Eh, nyoe pike teungku gét mandum. Na cit nyang burik lam kawan na. Moya. Maka nyoe adék-adék lôn nyoe i WA pakat meurumpok bèk tem. Adék. Ketemuan yuk, hana payah. Om nyan lagèe nyan teungku tegas, hana nyoe teungku. Mesti tegas. Kan itu orang menunggu, bukan orang mencari. Tegas ayo. Jadi, kiban cit bajèe awaknyan meurumpok awai minggu, tapi jak keunoe awai minggu, awai minggu, kan jak keunoe. Hana payah bang, lôn meukawen ngon lôn singoh, ho bang peugah kujak. Buet-buet bijèh lôn singoh, tenang tau. Beuna konsekuen awaknyan. Kamoe agam hana meupikiran, kamoe meuhai nyoe. Kamoe peungeuet-peungeuet awaknyan. Nyoe ingat-ingat. Bèk tem. Ipeudrop. Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita. Jadi, nyoe adék-adék dua ban mandum lé adék-adék ya. Nikmat nyoe, nikmat. Oh, tanyoe ka na inong teungku hana raseuki teungku kiban. Ka hék that lôn meumita teungku 2 thon lôn meukawen teungku anco tapak jaroe lôn meumita tapi gohlom na perkembangan ekonomi bak lôn teungku. Nyoe nyang terbaik bagi tanyoe, bang. Adék, jangan putus asa kalian. Meusabon di rumoh payah lôn bloe teungku, hana péng. Beudak inong lôn hana ngon peue lôn bloe teungku. Geu-ujoe that lôn lé Allah Taala. Kon masalah ujoe ngon kon ujoe, Allah sayang keu awak nyoe. Hana geujok péng ngon bloe beudak inong geuteupeue lé Allah Taala. Nyoe meunyoe kujok péng, ibloe skincare, galak keu agam laén. Tanyoe cit menderita. Leubeh gét ijo tapi ata tanyoe. Kok ah awak nyoe. Iji malaikat lagèe nyoe. Lagèe nyoe deh. Jadi, nilai dan tinjaulah keputusan Allah itu dari sisi atau sudut yang terbaik. Meunan jih. Padit ramé ureueng inong-ureueng inong nyang di mana mereka galak glé, kemudian manoe ngon sabon macam tu gajah guda pakai skincare. Tak lama kemudian lé nyan meu'en WA, lé nyan ka teubiet-teubiet malam, teubiet seupôt. Hana meurumpok bak warong, meurumpok bak PC, video call. Oh, lagèe nyan. Inoe yang membuat nanti batin kita tak enak. ibadah tanyoe hana teunang, jak beuet tanyoe hana mangat. Allah tak ingin batin kalian itu gersang. Allah tak ingin batin kalian hana mangat. Ngon sabab pike keu inong, geupeukureueng raseuki biôk supaya ijo jih. Watèe meurumpok ngon gob hana galak jih inong tanyoe, sabab inong tanyoe nyoe bak hana saban lagèe inong gob laén, hana saban mandum. Na nyang hana puih jih bahwa tanyoe lakoe jih. Nah, nyoe kon inong lôn kheun pat laén. Inong mandum, ganteng-ganteng awak nyoe. Hai, hai, hai. Makanya nyoe abang-abang teman bandum, lihatlah sisi yang terbaik apa yang Allah berikan kepada kita. Tak lebih tanyoe nyoe cuma menjalankan skenario Allah Taala. Lagèe nyan, nyoe untuk peukong batin tanyoe biôh-biôh. Reda kita dengan ketentuan Allah. Ilôn Teungku ka umu 40 Teungku, tapi hana inong lôn geujok lé Allah Taala Teungku, lôn hana sayang Tuhan keu lôn Teungku. Geuteupeue lé Allah Taala tanyoe gohlom layak jih keu lakoe. Makanya hana geujok ilèe inong. Kemauan tanyoe tinggi, tapi kemampuan tanyoe lemah. Allah geuteupeue. Nyoe tajok inong beurebeh-rebeh, beurebeh-rebeh maté. Hana geujok inong. Cit ka geutu'oh Allah Taala, maka tanyoe nyoe bang cuman bisa berusaha. Berusaha, yang menentukan itu Allah. Ana urid wa anta turid, wallahu fa'alul lima yurid. Hadirin kaum muslimin, inilah benahi batin kita sedikit demi sedikit untuk menerima dan husnudzan kita kepada Sang Maha Pencipta kita sendiri. Insya Allah, ngon lagèe nyan. Ilôn tunangan lôn iplueng Teungku. Ka lheueh lôn jak meuh Teungku, keu tanda iplueng tunangan lôn Teungku. Nyoe nyang paleng gèt. Soe teupeue meunyoe teukeudi Allah hana iplueng watèe nyan, lheueh meukawen ka na aneuk iplueng, meutamah beuban tanyoe. Kon ramé keujadian-keujadian nyan. Nyang beuna lagèe nyan, maka jih peue nyang teujadi pada diri kita itu beutingat nyang terbaik bagi tanyoe. Kamoe tunangan Teungku, pai buleuen teuk Teungku lôn keuneuk meukawen, ka iplueng Teungku. Hana mangat até lôn Teungku. Lemak. Eh dek, tanyoe agam beumeuagam. Patah satu tumbuh seribu. Hana peukeucewa awak nyoe ngon sidroe inong. Dum inong meusifeuek inong meulabu. Peue guna that jih? Hei, hei, jih. Tanyoe adék-adék lagèe nyan jih. Umpama jih kan tunangan ipeuputoh tanyoe, mungkin bukan dia yang terbaik untuk menjadi imam kalian di masa yang akan datang. Jadi meunan, husnudzan tanyoe kepada Allah. Bèk mo, slow down. Kita putus, tunangan batal. Oke, teukeu. Nyan mati. Hana peue mo, jeuet keu demam-demam, jeuet keu pungo-pungo teuma. Sabab meunyoe that-that tapike, jeuet gadôh akai. Gadôh akai pungo. Hana mupeue. Nyan jih, cinta yang hakiki itu tak ada pada manusia. Meunyoe kon cinta yang hakiki, sayang yang hakiki nyoe nyang na ibu bapak dan ban bandum, cintanya seorang Allah, seorang abdun kepada Rabbun, cintanya seorang, yaitu sidroe nabi, sidroe Allah, sidroe peue lagi, sidroe hamba kepada Allah. Cintanya Allah kepada seorang hambanya. Lagèe nyan. Sayang Teungku, lagèe nyan cit. Hana peue taharab tasayang bak manusia. Sayang nyoe hana sampai kecuali sayang mak ngon ayah terhadap anak-anaknya. Lagèe nyan. Dah ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Tau. Dalam dunia nyoe bang, yang pertama han leukang tanyoe daripada susah ngon seunang. Yang keulhèe, hana leukang tanyoe dalam donya nyoe kheun gob. Dak ék tapeutimang, teutap tanyoe kheun lé gob. Tanyoe peumateri majelis taklim, tanyoe seumayang bak masjid kayém, kemudian tapeutimang ureueng gampông, teutap tanyoe keunong kheun. Tanyoe cit na, ya. Jangan sampai ngon omongan ureueng segelintir orang, nanti kita mundur daripada peue yang ingin kita perjuangkan. Nyan mantong. Sabab peue taingat, Nabi mantong keunong kheun, peulom tanyoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Syekh Hasan Al-Basri. Kheun lé murit geuh nyan, "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." "Syekh, Bapak Pulan nyoe Syekh kon tiep uroe ikheun keu Syekh." "Ikheun keu lôn?" "Mana ka deungoe cit bak binéh-binéh lôn, Syekh. Lôn han ék kuteun jeh. Uroe nyan cit aku hamok. Mana kupike ureueng tuha. Jadi, hana jadi kujak bitée ngon baceh bak Wak Haji sabe ikheun keu Ceh, ha, lah seunang ikheun Ceh, ha, awak rumoh nyan masa bak rumoh nyan keu nyan. Lagée, makasih atas informasinya. Marahkah Syekh Hasan Al-Basri? Tidak. Beliau tersenyum. Makasih nèk meutuah. Abang ka woe ju. Ka woe ju. Meunyoe bahasa tanyoe geutamong u dalam, geucok péng lam kama, geujok bak inong nyan. Kalau saya 500 rubée lah ya, 500.000. Ah, kalau bahasa tanyoe meunoe, "Dek, sini lu, Dek." "Ya, Bang." "Ni uang 500.000, kau datang ke pasar, ke pekan, beli itik, kabloe ju daging dek biôk, kemudian kabloe eungkot, eungkot mangat kabloe." "Pakon, Bang?" "Khanuri tanyoe nyoe." Gét, barangkat. Oh, manok ka lheueh teusi, kemudian tagun, boh manok biôk. Nyoe ka lheueh, Bang, kiban, boh lam rantang. Ci, geuboh lam rantang, ka siap lam rantang ban bandum, geucok lé Hasan Al-Basri. Geutanyong lé inong geuh nyan, "Sebenarnya engkau mau bawa ke mana makanan ini, Bang?" Geukheun lé Hasan Al-Basri watée nyan meunoe, "Dek, bak ujong jih na ureueng nyang sabe kheun keu lôn, nyang ikheun keu tanyoe. Cuman nyoe uroe nyoe kujak intat rantang nyoe u rumoh jih untuk ucapan terima kasih lôn karena ka item kheun keu lôn." Meunyoe tanyoe inong Syekh Hasan Al-Basri, tabi intat. Hana deungoe, ah. Puruk, puruk. Daripada kujok keu jih, gét kujok keu bui. Lagée nyan. Tapi Syekh Hasan Al-Basri, inong peurumoh Syekh Hasan Al-Basri hana lagée nyan. Alhamdulillah, kalau memang nyan kemauan abang, semoga Allah menerima amal abang, Bang. Angkat Syekh Hasan Al-Basri menuju rumah orang yang biasa mengomongin mereka, beliau. Tok pintoe. Di awai nyan singoh ibu lôn jakong dalam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé awai nyan. Hana geuteupeue watée nyan nyang ikheun Syekh Hasan Al-Basri nyang lidahnya tak libur untuk menghina Syekh Hasan Al-Basri. Hana geuteupeue. Bulong jakong watée buka pintoe, ban geukalon watée nyan ibu bapak Syekh Hasan Al-Basri nyang berada di depan pintu meutoto badan nyan. Kalon Syekh Hasan Basri bak ureueng nyan lagée nyoe nyoe. "Abu, Abu." "Pakon?" Nyan ngon lagée nyoe. Coba ibu bapak ya. Pandangan seorang ulama yang telah dekat dengan Allah akan menggetarkan dan membuat kita takut. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum kakak-kakak malam nyoe. Siapapun dia, apabila dia telah diwarisi oleh Allah, ilmunya Allah kepada mereka, jangan sekali-kali kalian berusaha membuat mereka marah. Bék sagai. Bék sagai. Pakon? Karena marahnya para ulama itu racun yang berbisa bagi kita yang dimarahi. Ingat ya, soe mantong ulama. Oh, lôn hana setuju ngon pendapat teungku nyan, teungku, ulama nyan, teungku. Tak setuju itu ndak apa-apa. Nyang bék awak nyoe peugét awak nyan beungéh keu tanyoe. Awak nyoe jaga tanyoe. Nyoe jaga. Sebab pandangan ulama nyoe kon pandangan biasa. Ucapan yang dikeluarkan oleh seorang ulama itu tak bukan ucapan yang biasa, yang biasa kita keluarkan. Mungkin gobnyan hana geuteunak tanyoe beuseulamat kah, beuseulamat kah, tapi lheueh nyan hana mangat udeb tanyoe. Allah sayang kepada mereka, menghukum orang yang membenci kepada kekasih Allah. Makanya beuingat tak, bang, siapapun ulama yang di mana kalian mungkin tak setuju dengan idenya, tak setuju dengan pendapatnya, boleh. Tapi ingat, bék peubeungéh para ulama bak tanyoe. Lôn na ulama lôn teungku, jeuet. Bék peubeungéh ulama blah deh. Lôn na gurée lôn teungku, jeuet. Bék peubeungéh gurée gob bak tanyoe. Tanyoe tapeutimang gurée tanyoe, ikot ipeutimang gurée gob. Nyang bék, itanyoe bang tapeubeungéh-beungéh gurée gob keu tanyoe. Pakon? Karena ulama watée kalon tanyoe bang deungon murka, maka Allah juga akan murka kepada kita. Nyoe beuingat bang, jaga beugét, jaga beugét. Bék sagai-sagai tergelincir lidah kalian untuk para ulama Allah. Bék sagai-sagai. Mungkin bak pandangan tanyoe ulama nyoe salah, tapi beliau maha mengetahui, beliau itu banyak mengetahui. Adapun tidak ulama salah, mereka mudah untuk bertobat kepada Allah. Bukan kita sebagai umat untuk menghukumi mereka. Oke, ya, ya. Tak woe lé. Adik-adik lôn nyang muda-muda keuneuk kutip sumbangan. Ah, beudôh ju dek, bagah biôk dek, kai woe. Nyoe juga lom, rok likot ilèe, rok likot, rok jalan ilèe, bagah biôk dek ilèe. Ha, cok kotak-kotak, ha, beurangkat ju dek. Untuk sumbangan masjid tadi. Sumbangan masjid, sumbangan peue, pokoknya sumbangan. Semua tu. Lôn lé na péng, oh. Lôn kupakak gob ka hana teumadon tu. Boleh deh, ka lôn lé. Allah, na teumé ai. Ai. Alhamdulillah. Beukeun bawah apa? Ayo, jok, jok, jok. Nyang na leubeh-leubeh mé péng bunoe jok, jok. Na le, na 500, 500, 500, 100. Bèk lah 500. Mana péng laén buku cit nyan, na péng peucah culok jua saya kan nyan. Cit hana sapeue na 20 ribu tindak jeuet cit. Kamoe setuju kamoe, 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 kamoe gula. Ayo, jok, jok. Nyoe adik-adik tamong jok deh. Nyang kira-kira trép takalon di trok kotak kan bèk karat nyan hana. Bèk tapeumalèe syedara tanyoe. Kadang cit emang hana péng, peue. Nyang hana ibu-ibu kon culok-culok ngon jaroe keunan. Pura-pura na, bèk tarik mata nyang kana. Hai, nyoe meunyoe kira-kira di trok keunan kalon ho laén, nyan jak ju ho laén boh. Bèk peumalèe syedara, cit hana. Kon, kon laén cit hana kiban. Coba dia turi cit masa-masa putuh, tajak deungoe dakwah kadang-kadang rukok bak ngon tajak. Péng nyang na 10 ribèe rukok gohlom na, mandak ju keunan bak awai lom. Ah, jok, jok, jok. Ah, jok, jok, mak kalon soe nyang hana jok, jok. Hana, hana kalon jak. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah daripada mati dalam keadaan kafir. Mati tak membawa iman. Kadang seudeukah nyoe nyang geujok lé geuteurimong lé Allah Taala. Lôn ka lheueh kumeuseudeukah lé Teungku. Soe teupeue kadang nyoe nyang geuteurimong lé Allah Taala. Beramal boleh banyak, Bang. Yang diterima oleh Allah itu kan belum tentu. Kadang tameuseudeukah kamoe juta, nyang 2 ribèe malam nyoe nyang geuteurimong lé Allah Taala. Nyang 2 ribèe nyan geuteungoh nyang tukang jaga daripada sakaratul maut. Ha, jok, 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 jok. Nyang bèk awak nyoe jok kon meu, kalau takue. Enteuk jikeu paki mang lakoe awak nyoe. Ha, sabab lakoe awak nyoe hana saban ngon awak nyoe. Ha, meunyoe teukeudi 'oh keumeujok meu, bèk panitia, lalu sinan nyoe enteuk. Enteuk kon pakat ngon lakoe ilèe, ha, jak intat baru bak ketua panitia. Ha, baru aman. Jok nyang na bak tanyoe, bèk paksa nyang hana bak tanyoe. Dan bèk lagèe péng bak ngon. Na bak 2 ribèe, na bak 2 ribèe, na bak 2 ribèe, bèk lagèe nyan. Tapi meunyoe na ngon tanyoe hana péng, jok ju. Bèk malèe jih tu. Ha, ya ju deh, ya ju deh. Pakat ngon likot deh, nyan jadi sikayuh. Nah, ya. Ah, sedekah pun mampu untuk tudfa'ul bala, mampu menolak bala. Nyoe lôn deungoe bunoe, di area tanyoe ibu bapak ka na nyang tutong-tutong tameulakèe bak Allah beugeupeujiôh bala nyan lé Allah untuk gampông tanyoe. Amin. Maka jih ngon seudeukah kadang ék geupeujiôh bala tutong, sabab daerah tanyoe inong meunurot ceurita bunoe gambot mandum. Meunyoe apui di ateueh bisa tapeulon, apui di yup ho tamita. Ho yup. Kadang meulakèe bak Allah Taala dak jeuet apui nyang kana beubagaih lôn, apui nyang gohlom na bèk udép aju-aju. Bèk trok jih keunoe gampông tanyoe. Mudah-mudahan ngon seudeukah tanyoe meuseujid malam nyoe. Ha, jok, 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 jok. Nyoe kon buku kampanye kon. Nyoe kon ureueng kampanye tu, Pak. Ha, jok, jok, jok. Bèk peuleueh-peuleueh kotak lam kawan ramé deh, Bu. Lagu dah tu. Sebab na kadang tengok tu main peuleueh kotak, jilbab awak raya-raya dah. Ai brok dak sangka Teungku keu kamoe, Teungku kon brok sangka, untuk hati-hati. Untuk hati, ihtiyatan, untuk berhati-hati. Laju. Ah, ya, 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 ya. Nyoe adik-adik, meunyoe ka teugantok, teungeut ju. Nyoe hana pakat mak ya, wo. Nga baga. Dah lah ya. Nyoe ho tanyoe beuceurita, tanyoe bunoe pat lé. Jom nyoe ingat biu lé. Alah, awak na teuingat lé dulu. Awak nyan dia dah. Pantang kan? Bék awak nyoe peubeungéh para ulama. Bék. Walaupun tanyoe kureueng ibadah, kakak. Walaupun tanyoe kureueng ibadah, bang. Nyang bék musti awak nyoe jaga, bang, ya, peuteun lidah ulama bék awak nyoe kheun. Nyan mantong. Hana teuntée keunan cit nyang takheun jinoe nyan singoh meurumpok di akhirat. Takeuneuk lakée bantu hana teujeuet. Lagée nyan, peuteun-peuteun lidah tanyoe ka, peuteun-peuteun. Ilôn bak YouTube lôn kalon na gob na ulama, teungku na gob kheun-kheun ulama. Meunyoe bisa tapeugah, peugah. Meunyoe hana bisa tapeugah kiban, bék taseutôt. Tabancing ngon até mantong. Bancing ngon até kiban cara, niet ngon até tanyoe, "Ya Allah, neujaga lôn daripada ungkapan nyang model lagée nyoe, jeuet bék iteubiet daripada lidah lôn tuan." Lagée nyan. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dayah, kalau sidroe ulama ka mulai beungéh bak tanyoe, bang. Ya, watée geukalon nyang meutot-tot tanyoe. Sebab pandangan ulama, ya, ibu bapak, sama persisnya lagée pandangan malaikat maut. Meunyoe inong pandang tanyoe, hana geuhai. Meunyoe agam biasa kalon tanyoe, kakak, biasa na tanyoe. Tapi meunyoe malaikat maut kalon tanyoe, rasa putôh-putôh tuleueng tanyoe. Meuhantom geukalon tanyoe lé malaikat maut tu, bukan na tanyoe han deuh takalon malaikat maut. Meunyoe deuh takalon malaikat maut, bu han ék tapajoh lé. Tunggu nyoe. Na sidroe, nyoe keu cerita ulang, nyoe keu cerita ulang. Jameun Nabi Sulaiman dilée na sidroe ureuëng aneuëk muda keuneuk meuninggai ka trok ajal. Maji kon meuninggai idéh di teunom. Di teunom meuninggai. Ka trok masa meuninggai. Malaikat Izrail geujak keunan bak teumpat meuninggai, sabab malaikat nyan detail that, bang. Poh padit meuninggai, detik keupadub meuninggai, pat teumpat gobnyan, batée peue teungoh digilo, ateueh peue teungoh iduek, bajée peue nyang itôb, keumudian nafah nyang keupadit teungoh itarek, detail. Maka jih han lewat. Detail, detail sekali. Meunan trok malaikat maut keunan u teunom, ban geukalon bak TKP aneuëk muda nyan hana inan. Muka hana jadi kadang. Peue cancel kadang maté. Peue bateue permohonan kadang. Tanyong lé malaikat maut bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe bak TKP, ya Allah, teumpat meuninggai sidroe aneuëk muda bernama Pulan bin Pulit. Nyoe ilôn inoe, ya Allah, nyoe siat teuk, ya Allah, hana treb lé 3 minét teuk ka trok watée jih meuninggai. Tapi jih hana inoe, ya Allah, pat jih, ya Allah, peue hana jadi?" Kheun lé Allah Taala, "Jadi." Jadi pat jih? Jinoe jih berada di Peureumeue. Umpama jih inoe. Teungoh duek ngon Nabi Sulaiman, umpama nyoe Nabi Sulaiman inoe, umpama. Nyoe umpama hana oh. Masa inoe Nabi Sulaiman? Teungku Sulaiman kadang na inoe. Kan? Aneuëk muda nyan teungoh duek ngon Nabi Sulaiman di Peureumeue. Kheun lé malaikat watée nyan, meunyoe dari Peureumeue keudéh u teunom 3 minét, rasa han teukapeue ra. Peue ka minah teumpat maté, ya Allah? Gohlom. Ujoe tajak kalon teuh aneuëk muda nyan idéh. Gét, ya Allah, Tuhanku. Beurangkatlah malaikat nyan jak kalon keunoe u Peureumeue. Ban geukalon aneuëk muda nyan teungoh duek bak binéh Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman blah noe, gobnyan blah noe. Ateueh posisi kerajaan Nabi Sulaiman, duek teungoh Nabi Sulaiman. Teungoh geuduek-duek Nabi Sulaiman nyoe watée tinggai 2 minét teuk, roh geukalon bak saboh pojok, bak saboh sagoe. Inan geudong malaikat Izrail. Geukalon lé aneuëk muda nyan malaikat Izrail, kon geukalon lé aneuëk muda nyan. Geukalon kon geukalon peutakot, kalon hireuen, pakon mantong inoe. Aduh, na jadi kadang. Inoe mantong. Inoe mantong peue inoe ju kucabut kadang. Nyoe inoe cabut, peue inoe teumpat maté. Kalau aneuëk muda nyoe watée geupandang bak malaikat maut, malaikat maut teungoh kalon teungoh nyan, meumututur aneuëk muda. Geukheun bak Nabi Sulaiman lé aneuëk muda nyan, "Ya Rasulullah, nyang bak sagoe asoe, ya Rasulullah, kalon-kalon lôn sabe, ya Rasulullah." Kalon Nabi Sulaiman. Oh, nyan malaikat maut. Nabi Sulaiman pih timang cara jaweueb keu nyan. Nyan malaikat maut. Peubuet jih keunoe, ya Rasulullah, peubuet gobnyan keunoe, ya Rasulullah. Awak teupeu nyan ureuëng jak tarék nyawöng ka. Ilôn han maté, ya Rasulullah. Lôn han maté. Maté nyoe kon bak tanyoe aneuëk muda, maté nyoe bak Allah. Meunyoe ka trok dih dah han tapeugah teutap maté. Meunyoe gohlom trok dih tapeugah oh teutap han maté. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila telah sampai ajal seseorang, mereka tak bisa minta didahulukan dan tak bisa juga minta ditakhirkan. Meunyoe ka trok masa, meunyoe ka trok masa, adak tapeugah han, saboh gampông tukang peutreun gata meutuwah, tetap akan maté gata. Seurayeuk-rayeuk ileumèe dokto, dokto nyang paleng rayeuk, dokto nyang paleng rayeuk di dunia yang mengawasi penyakitmu nak, apabila memang ka trok ajal, tetap ilmunya akan buntu ketika engkau ajal menjemput. Kalau seandai gata gohlom maté, meutuwah gohlom trok jatah maté, adak yub ban moto giléng gata tetap hana maté. Cuma meunyoe gohlom maté hana mungkin taéh yub nyan. Meunyoe taéh yub nyan berarti ka trok ajai. Ya Rasul. Ikalon lôn sabe-sabe ya Rasul. Keu cit kah deungon ilôn. Tinggai siminèt tu deh. Malaikat maut makin nyoe kheun mantong cit inoe kok ajan inoe. Akhé kheun lé aneuk muda Nabi Sulaiman, "Ya Rasul, yue jak intat lôn bak angén siat keudéh uteunom jeuet." Kheun Nabi Sulaiman, "Tak ada aja, tak ada." "Jinoe ya Rasulullah." Oh, keu angén, na lôn tuan ya Rasulullah. Intat aneuk muda nyoe uteunom dah. Peutron bak jeumatan teunom. Gét ya Rasulullah. Wuet di angén. Malaikat cit ka awai bak jeumatan teunom. Dong keu malaikat. Lagèe nyan itron aneuk muda dari jeumatan, nyoe ka. Nyoe ka. Kucupu. Habéh. Meulinggai. Akhirnya. Nah, ya. Jadi, pandangan ulama nyan lagèe nyoe membuat kita takut. Sebab Nabi Sulaiman watèe nyan ibu bapak kon geujok lé Allah Taala jeuet peumeu'en angén. Nabi Sulaiman carông jeuet peumeu'en angén nyan patuh bak Nabi Sulaiman. Jin patuh bak Nabi Sulaiman. Binatang patuh bak Nabi Sulaiman. Nyoe salah saboh kelebihan yang Allah berikan kepada Nabi Sulaiman. Angén jigeuyue jak ho laén Nabi Sulaiman. Nyoe teungoh badé, inoe umpama keuneuk pu ék geuduek. Badé! Na kamoe ya Rasulullah. Bèk inoe, kamoe keuneuk acara. Gét ya Rasulullah. Beurangkat badé. Itanyoe ujoe keuh. Badé, bèk inoe, pu tangga. Ha kan? Dari tu angén, angén, nyamong nyan, angén, mana? Istana Ratu Balqis menurut logika bang tak akan pun pernah berpindah. Hana bisa berpindah dari Saba. Keunoe gampông teumpat Nabi Sulaiman. Ya kan? Tapi watèe nyan seorang ulama Allah diberikan izin oleh Allah untuk mengangkat jin, watèe nyan jin Ifrit geupeugah bak Nabi Sulaiman. Dong Nabi Sulaiman dan singgasana kheun bak jin-jin watèe nyan. Oh, kalau jin, kalau pemuka-pemuka jin nyan ateueh kursi perak, para ulama ateueh kursi emas. Watèe nyan gohlom na syariat hareuem pakai meu. Sebab Nabi Muhammad ka hareuem dia pakai meu, kursi hana pakai meu, berlebih-lebihan. Kalau jameun Nabi Sulaiman ibu bapak kon hana yum meu, karena le that meu. Aneuk reunyeun Nabi Sulaiman meu geupeugöt. Aneuk reunyeun rumoh, aneuk reunyeun istana, rumeue. Itanyoe bak takue, gobnyan aneuk reunyeun meu. Tanyoe keu jeulamé, meu, gobnyan nyang gilo-gilo, meu. Gobnyan. Dubnan kaya Nabi Sulaiman. Jadi kursi emas itu berderetan, itu khusus para ulama-ulama Allah. Kursi perak berderetan, itu khusus jin-jin, pemuka-pemuka jin muslim ketika itu duduk. Suruban bebe peue, majin. Bebe toh suruban duku pak kuteupeu lôn jahanai nan siapa nyan. Lagèe nyan jih lé. Di antara kalian, wahai umat ulôn banmandum, siapa yang di antara kalian mampu mengangkat istana Ratu Balqis ke tepi istanaku ini? Disebut jin Ifrit watèe nyan. Saya, ya Rasulullah. Indak goe tunggu jin. Berapa lama kau butuh waktu, wahai jin Allah, untuk mengangkat istana? Gata beudôh di teumpat duek, ya Rasulullah, gata duek ka na istana nyoe. Cepat itu. Na nyang laén? Beudôh keu sidroe ulama Allah watèe nyan, "Ya Rasul, jeuet lôn ujoe ulôn di lôn, ya Rasulullah." Ya. Gata padit sép watèe untuk gata intat keunoe istana nyan, tamè keunoe istana nyan. Gata pét mata, buka mata, ka na inoe. Ka jeuet, laksanakan. Pét mata Nabi Sulaiman, buka mata, ka na istana binéh, ngon tanoh imè keunan. Kiban cara mè, Nyoe keuh nyoe ibu bapak orang-orang besar di zaman Nabi Sulaiman. Wajar. Nabi Sulaiman nyoe orang besar, angin takluk kepada beliau. Binatang-binatang takluk kepada beliau. Bahkan binatang Nabi Sulaiman, Raja Semut, saboh riwayat peugah, dia itu nanti akan duduk di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Nah, nyoe. Jadi, ho mantong keu jeuet jak Nabi Sulaiman, hana pakai moto, si hana moto watèe nyan. Hana pakai guda, hana peureulèe pakon. Nabi Sulaiman na saboh riwayat peugah, gobnyan na saboh pusaka geujok lé Allah Taala seuheulai karpet. Na siôn karpet. Karpet, karpet lagèe tanyoe nyoe, luwah ka tuwoe lôn tuan. Bak lam kitab nyan na geukheun luwah-luwah na geukheun, tapi ka tuwoe lôn. Bak le peubeh kupike, makajih luwah-luwah karpet tuwoe lôn. Jadi luwah, Nabi Sulaiman nyoe ka geuduek ateueh karpet nyan, hana payah yue angén peuék, tinggai peugah dong. Lôn keuneuk beurangkat u Banda Aceh. Banda Aceh. Ateueh karpet. Geuh nyan. Tanyoe pakon hana geujok karpet po lagèe nyan Teungku? Sombong tanyoe. Meunyoe ijok karpet po tanyoe habéh bak ludah. Meunyoe carông tanyoe peumeu'en angén lagèe Nabi Sulaiman, ancô goe. Nyang hana seunang tanyoe angén jeuet tahôi. Nyoe ibu-ibu meunyoe carông peumeu'en angén, na seulamat kamoe lakoe-lakoe nyoe, ha. Nyang sundek-sundek biôh apa ni dah, lagèe nyan ilap lakoe, ijak ju inong lakoe moh, angén. Nyoe ho lôn makcik, ikheun angén. Bang nyang lam rumoh ha, keudéh u Thailand meh. Lé thon tanyoe idéh meutumpôk keu lam kawan bui nyan nah. Aduh, keu nyan. Dan tanyoe kan teukeudi cit peumeu'en angén hana seulamat tok. Tanyoe taék dewan, hana teupiléh péng tanyoe ijok, tanyoe hana piléh, ék seulamat ureueng piléh. Ureueng cok péng ah, angén. Nyang dipeureumeue cok-cok péng lôn nyang hana piléh lôn peusaho mandum. Lheueh nyan ho umé bang, mé pucuk cok simantuk deh. Habéh keumah gob. Jadi hana geujok, bak pakon tanyoe mantong na iri, dengki, khianat, angkuh, sombong dan takabur. Dah, kembali kita ke persoalan dasar tanyoe bunoe bang. Dika, bèk peubeungèh para ulama. Jadi, watèe geupandang lé Syekh Hasan Basri meututoe gobnyan watèe nyan, bak watèe nyan keu ibu bapak tuan bandum, geutanyong lé Hasan Al-Basri watèe nyan. Ternyata di ketika seseorang terlalu takut, kejujuran akan timbul dari lidahnya. Di ketika ijih sangat takut, jujur akan iteubiet rot babah. Karena ureueng tuha nyoe takut that meututoe jaroe iwadeuh nyoe. Bapak, Yawa, Yawa nyang kheun-kheun keu lôn sabe Yawa. Oh, ya Syekh. Nyang fitnah-fitnah lôn bak ureueng gampông cit, oh Yawa, teupeugah-peugah lewat nyoe. Oh, ya Syekh. Oh, mandum. Jujur. Meunyoe ilikot Syekh Hasan Al-Basri, rayeuk su jih ngon su geulanteue. Meunan trok keunan meututoe hana iteubiet su, cuman biôk mantong. Cit ka lagèe nyoe bang, itanyoe sifeuet manusia, meunyoe ka meukeue ancô, meunyoe meulikot, oh, lagèe nyoe kutak, lagèe nyoe kucang, lagèe nyoe kusi, lagèe nyoe kumat, lagèe nyoe kupilét, lagèe nyoe kutapi, lagèe nyoe kutupuak, lagèe nyoe kuhayak, lagèe nyan meurumpok. Teuadéh. Teuingat awak nyoe watèe darurat militer awak nyan? Cerita bak keudè, ilôn digeureutak lé teuntara seuleuh na lôn. Ipèh meja, meukukalon han. Ijok kupi lewat nyan hana kujeuet. Icok kupi lôn watèe nyan kucok balek bak jaroe. Hana kutakot. Yo gohlom. Meunan teungoh malam igeutok pintoe teuntara. Tanyong meujapo. Ka pintoe. Ka pintoe. Ban takalon M16 bak jaroe. Aju ngon-ngon iek meutabu-tabu inan. Gagak. Pak, pak. Ya, lalu, nyoe lé keujadian lagèe nyan, bah. Hijau ikut rumoh. Bapak, pak. Ada orang GAM di dalam? Sumpah tak ada, Bang. Kamu orang GAM? Bukan, Bang. Kan lagèe nyan? Awai, au. Lagèe nyoe tam nyoe ikot beudé, lagèe nyoe, lagèe nyoe, tapi yo gohlom meurumpok, ka meurumpok. Meurujoe-rujoe mata bualang. Eh kan, preman nyang meulikot hana trok. Kon awak nyoe dum-dum lagèe nyan cit. Sama nyoe. Eh? Peuampôn desya lôn, Syekh. Pak, sigohlom Bapak lakèe amphon, Pak, cit ka lôn peuampôn desya Bapak. Hana lôn peudesya Bapak mubiru. Cuman nyoe kujak intat rantang untuk Bapak, untuk ucapan terima kasih lôn keu Bapak karena ka Pak peugah keu lôn. Pakon meuterima kasih bak lôn, Syekh? Pak, tanyoe meunyoe ka takheun keu gob, amalan tanyoe tajok keu gob. Nyoe, Pak, terima kasih lôn, Pak, karena amalan Bapak, pahala ibadah Bapak ka Pak jok keu lôn. Ilôn hana peue lôn jok keu Bapak, Pak cok gulée eungkôt mangat dulu. Bék lé ya Syekh, Pak cok, Pak. Seudeukah lôn keu Bapak. Ucapan terima kasih lôn keu Bapak. Meutuju cok rantang. Itu ulama dulu. Makanya tanyoe ibu bapak dan bandum dalam dunia ujoe biôk-biôk, bang. Ujoe biôk-biôk. Usahakan batin kita beuteurasa hana mangat watée takheun keu gob, watée takheun keu gob. Beuteurasa-rasa paksa-paksa beumangat até watée gob kheun keu tanyoe. Dah, itu hati dulu. Kemudian yang kedua, marilah kita memperbaiki diri dari buet nyang hana gét kepada buet nyang gét. Nyoe rot buet. Meunyoe nangka nyoe seumayang sigoe-goe na, sigoe-goe hana, mulai paksa balek seumayang lah. Meunyoe nangka nyoe luhu na, asa tan, maghrib na, isya han, suboh hana peue tatanyong, nyoe thon nyoe dak jeuet beuleungkap taseumayang limong boh watée. Bék tapeukureueng daripada limong boh watée. Ka han ék tapeubuet amal sunnah kakak. Ka han ék tapeubuet seumayang sunat, seumayang wajéb bék awak nyoe tinggai. Ka hana ék tanyoe peubuet seumayang puasa sunat, puasa wajéb bék tatinggai. Ka han ék tameuseudeukah sunat, jakeuet iblang bék awak nyoe tinggai. Nyang keuwajéban geutanyong bak tanyoe lé Allah Taala singoh di akhirat. Seumayang bék awak nyoe tinggai kakak. Sebab seumayang nyoe keuh nyang jaweueb pertanyaan Mungkar Nakir ketika sampai kita di alam barzakh. Man rabbuka? Soe Tuhan gata? Man rabbuki? Soe Tuhan gata? Nyang jaweueb watée nyan Allahu Rabbi, tak lain adalah nilai ibadah sembahyang yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia ini. Kalau seumayang adék hana tapeubuet, meuak-ak tanyoe inan singoh. Meuak-ak. Nyan sidroe tanyoe inan meu-KUA teumanyong tong yo tanyoe. Tanyoe keuneuk meukawen diproses di KUA yo cit tanyoe. Nyoe malaikat dua gobnyan tanyoe sidroe. Meunyoe geukheun lam kitab, mata beliau itu merah bak api membara, suara beliau itu bak petir menyambar. Nyan su malaikat Izrail, su malaikat Mungkar dan Nakir. Meunyoe geutanyong seulô lagée gob laén tanyong-tanyong hana peue. Man rabbuka, soe Tuhan kah? Nyan mantong ék tapike. Meunyoe meunan, man rabbuka, soe Tuhan kah? Tanyoe seumayang dan a, a, a. Meunyoe hana lé nyang buka a, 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 padahai lom. Hana iseue lé, iseue oh. Tapi nanti ingat lôn cerita gurée, bapak nyoe cerita guru. Meunyoe tanyong di lam kitab peue hana kuteupeue kitab. Sebab nyoe gurée cerita cit. Dulu hidup seorang ulama ahli hadis bernama Sibuwaihin. Beliau ingin menjadi ulama hadis. Aléh salah saboh geubaca baréh hadis watée nyan geutegur oleh gurunya. Ditegur oleh gurunya. Meunyoe bahasa tanyoe kiban tabaca meunan meutuwah, payah meurunoe nahu ilée. Watée geukheun payah meurunoe nahu, geumeurunoe nahu, bahkan beliau orang yang paling pakar di dalam ilmu nahu. Nama beliau Sibuwaihi. Ah, geuh nyan. Gobnyan raja nahu. Sibuwaihi nyan. Dah. Satu riwayat dikatakan itu, berpendapat juga. Ketika beliau meninggal dunia, malaikat Izrail itu sampai, diceritakan ini oleh para ulama. Karena ulama-ulama dilée ngon ulama nyang ka meuninggai jeuet meurumpok rot lumpo. Hana saban ngon lumpo tanyoe kak, lumpo tanyoe lumpo kuto. Lumpo jok ata gob, lumpo idilip dari rimu, ikab dari tikoh, nyang nyan lumpo tanyoe. Dah ya? Jadi ketika beliau dikebumikan sampai dua orang utusan Allah, wakil daripada Allah, Mungkar dan Nakir. Watée geutanyong, watée nyan bak Mungkar, bak Syekh Sibuwaihin, beliau ulama nahu. Wahai hamba Allah, man rabbuka? Man rabbuka? Soe Tuhan kah? Geujaweueb watée nyan oleh Syekh Hasan Basri, oleh Sibuwaihin peue? Malaikat. Man inan nyan malaikat man peue? Peue man mausul, peue man peue? Malaikat bak peue man mausul? Man rabbuka? Sebab di likot rabbuka nyan na man, tulisan man. Siapa? Man. Ha, man. Ha, rabbuka. Man inan nyan man peue? Keu lé muka nangkil. Tanyong batanyong, tanyong, tanyong batanyong. Man rabbuka? Bèk ilèe malaikat Allah. Lôn keuneuk tanyong man inan man peue. Keu lé Mungkar bak Nakir, Kir, beurangkat lé. Akhirnya Mungkar dan Nakir berangkat mengadu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, di dunia ada seorang hamba-Mu, ya Allah, kami bertanya kepadanya, dia bertanya kepada kami. Lé kamoe tanyong bak, ibalek tanyong bak kamoe, kamoe tanyong man rabbuka, itanyong bak kamoe man nyan man peue. I kamoe hana trok ileumèe keunan, ya Allah, man hana tambuah, hana Tuhan peugah man peue. Sebab malaikat keupeue na hu keunan. Nyan man peue, ya Allah? Oh, kheun watèe nyan lé Allah Ta'ala, bèk ka balek lé. Nyan hamba lôn. Na payah tanyong lé. Sama lagèe Saidina Umar watèe geutanyong, "Wa man nabiyyuka?" Kon payah balek malaikat. Nyang nyan jih, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Man nyan man peue? Balek malaikat. Akhirnya, nyoe tanyoe dek abang han sép ngon nyan teungoh pada teupeue lagèe nyoe. Oh, ilôn teuh maté teungoh nyan dong tanyong. Kon model-model tanyoe tanyong nyan. Meunyoe tanyoe tabalek tanyong keunan, abéh tanyoe. Tanyoe maté, tateuma lam kubu. Kheun malaikat, "Man rabbuka?" Man nyan man peue? Mak kah? Meunyoe model tanyoe. Kon jilet-jilet. Hana peue dak jak keusimpulan ju, ilôn nyan dak kutanyong teungoh. Tindai dak, pah ju peugah, sampai tanyong di teuntông ke bulan-bulan. Oh, bukan semudah yang kita bayangkan surga itu kita dapatkan. Kalau desya dak peubuet adék, ka pasti geutuléh. Kalau amal ibadah sebanyak apapun belum tentu semuanya tercatat dalam amal baik kita. Maka jih tanyoe bèk meurasa leubeh tanyoe le amalan. Ya kan? Kalau tacok ata gob saboh, ka barang teuntèe desya nyang saboh geutuléh lé Allah Taala melalui malaikat Allah. Tameuseudeukah 1000 boh, gohlom teuntèe saboh lam 1000 nyang geutuléh sebagai amal tanyoe. Pakon? Karena amal tergantung kepada ria atau tidaknya. Maka tanyoe hana peue bangga ngon amalan tanyoe. Ulôn ka lheueh kusumbang bak masjid, ulôn ka lheueh kusumbang keunoe, ulôn wakaf keunoe, wakaf keunoe. Kadang gohlom teuntèe geuteurimong. Maka tanyoe kiban cit, meunyoe na gob lakèe seudeukah, meunyoe na gob untuk beramal tanyoe, peubuet ju, tiek tambang tanyoe. Hana nyang teurimong, ya teurimong, ya hana teurimong, ya teurimong nyang pat laén. Geuh nyan. Abang, bapak, ibu, ureueng bandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Dah ya? Mayang bèk tinggai. Kemudian nyang keulhèe, perbaiki keluarga tanyoe. Nyoe aneuk-aneuk tanyoe kakak, dak jeuet thon nyoe, meunyoe thon likot gohlom jak beuet jak intat bak pesantren, intat balai-balai pengajian. Tanyoe i gampông na balai-balai pengajian, tanyoe i gampông inoe na kadang-kadang teumpat-teumpat beuet meurunoe Al-Quran. Antarkan mereka anak-anak kita, antarkan. Dak jeuet kalau bisa meunyoe na peuet bam peuet intat. Keupeue? Supaya glah kewajiban tanyoe di pengadilan Allah di akhirat. Nyoe nyang bibi nyoe. Nyoe hana teuntèe bak kakak ibu ureueng bandum. 30, 40 thon ukeue singoh. Seulamat ngon hana seulamat agama nyoe teugantung bak awak nyoe jinoe ayah-ayah ngon mak-mak bandum. Kalau seandainya kalian mendidik anak kalian sekarang di dayah-dayah, di balai-balai pengajian, itu sama artinya kita dan sedang mempersiapkan benteng-benteng agama Allah di masa yang akan datang. Kalau seandainya aneuk tanyoe tapeudiri la beulalai na, nyoe sama arti jih teungoh tapeurayeuk aneuk-aneuk nyang tukang peuanco agama Allah di masa yang akan datang. Maka tergantung bak tanyoe jinoe bak kakak dua ban bandum. Apabila tanyoe ingin aneuk tanyoe jeuet keu peuanco agama Tuhan nyoe di kemudian hari, maka peudiri aneuk tanyoe. Meunyoe aneuk tanyoe ingin tergolong kepada benteng utama dalam agama nyang mempertahankan agama, rasa cinta dan memiliki agama na bak baten di watèe nyan, maka didik mereka di bidang agama. Insya Allah, ngon tadidik di bidang agama, agama selamat, tanyoe pun ureueng chik akan selamat nanti di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyoe 40 thon, 30, 40 thon agama ukeue nyoe singoh, tergantung bagaimana cara orang tuanya sekarang dalam mendidik anak-anak mereka. Sebab nyang peuhanco agama tanyoe nyoe kak kon ureueng laén. Ureueng cuma icok-cok biôk sagai. Nyang tukang peuhanco tanyoe. Baru-baru nyoe pakon jadeh konser tanyoe di Banda Aceh. Pakon jadeh konser tanyoe di Lhokseumawe lain sebagainya, bak laén-laén teumpat. Nyan soe peubuet? Meunyoe hana ureueng dalam hana jadeh. Hana. Maka oleh karena demikian, abang kandungan bandum, maukah kalian di Meulaboh singoh gata gampông nyoe lagèe nyoe dipeubuet? Maka oleh karena demikian, aneuk-aneuk nyoe intat bak balai pengajian, intat bak beuet, intat bak pesantren nyang ka rayeuk-rayeuk. Le sampéng glah keuwajiban tanyoe, glah cuman agama Allah singoh di akhé jameun. Nyoe agama jinoe bang kakak droe ban bandum. Lagèe tamat apui lam heuga. Tapeuleueh rot, han tapeuleueh tutong jaroe. Tapeutimang agama, gadôh pangkat. Tapeuleueh agama, tinggai pangkat. Anco agama tanyoe. Nyoe keuh nyoe posisi tanyoe jinoe bang. Cuma meunyoe nyoe mulai laju le, le, le nyang model-model lagèe nyoe, anco agama nyoe. Agama tanyoe tinggai simbol singoh. Islam, Islam. Ayat Quran hana carông dibaca. Islam, Islam. Ayat sumbayang hana muphom. Dub jinoe ka 2024 nyoe. Lam gampông tanyoe meunyoe na 1000 droe ureueng, 75% tak bisa dengan benar mengucapkan ayat sumbayang. Ujoe tes. Dub noe. Akankah kita anak-anak di kemudian hari nanti lagèe nyoe cit? Sebab ramé tanyoe ayat sumbayang lam gampông tapeujeuet-peujeuet yoh jeuet gadih tanyoe dilèe. At-tahiyatu mubarakatu salawatu thayyibatu lillah. Model-model lagèe nyan. Aka, makhrajal hurufnya tak ada. Maka le, maka karena demikian kakak droe ban bandum yang dimuliakan Allah, cicék nyoe hana patéh, cicék. Adak hana trok 75% nyang hana jeuet, 70, 65% yakin. Meunyoe 50-50, hai tem, kecuali na daya. Hai tem. Ilôn awak peurunoe beuet ureueng tuha di gampông kan. Lôn peurunoe beuet ureueng tuha kon sekedar lôn baca kitab majlis taklim kon. Lôn peusapat ureueng-ureueng tuha leubeh kureueng watèe nyan 80 droe, leubeh kureueng 80. 80 droe nyang lôn peusapat, meusidroe hana tupat ayat sumbayang. Ka meucucoe. Ka meucucoe. Lôn boh watèe, watèe nyan peuet boh watèe lôn seumeubeuet simalam, peuet boh watèe. Lheueh meugrib keu poh singoh 9, poh singoh 9 keu poh singoh 11, poh singoh 11 keu poh 12, poh 12 keu poh 3. Lôn poh 3 sabe woe u rumoh. Untông hana beungèh inoe lôn bak lôn. Poh 3. Lôn peubuet saboh-saboh keulompok, lôn peubuet saboh-saboh keulompok. Lôn ijoh sidroe-droe lôn yue keu. Mangat tapeurunoe lagèe nyan kiban. Meunyoe han carông tadi, peuke meuti, han carông tadi, peuke meuti nyoe. Gulé-gulé jikém dah. Ka tuha-tuha. Lôn peureuteuek biu, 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 biu ayat sumbayang, lôn peuapai ayat sumbayang biu, biu. 2 thôn lôn peulaku lagèe nyoe, bang. 2 thôn. Alhamdulillah, 17 droe, 13 orang bisa menjadi imam. Jeuet keu imum, bahkan jeuet keu imum sumbayang manyét. Ngon tawajoh bunoe. Buat tu, luk maté. Nyoe, nyoe. Nyoe meunyoe toto jak pidato ideh lagèe nyoe, nyoe, nyoe poh 12 lé, poh teungoh 12 lé, woe poh teungoh 12 bagah-bagah, lôn sambông saboh teuk, poh 3 cit teutap dua. Lôn sambông saboh teuk. Dicobalah adik-adik dan teungku-teungku, dicoba nyoe tacok ju syedara tanyoe, tapakat syedara tanyoe 10-10 droe saboh keulompok. Ujoe tes adik, peurunoe syedara tanyoe. Meunyoe na 10 droe teungku lam gampông tanyoe, item cok mantong 10 droe sidroe teungku, 100 droe awak gampông tanyoe seulamat di bidang sumbayang nyang salah. Meunyoe item, ujoe pakat, nyang aneuk muda peugah keulompok aneuk muda 10-10 boh. Lagèe nyan jih memperbaiki. Nyoe adik-adik nyang muda-muda peumaji na 30 droe, peugah lhèe boh keulompok. Thôn ukeue singoh memperingati Muharram, peugah sayembara aneuk muda mai nyoe. Lhèe malam. Sayembara azan, sayembara seupatah kata, sayembara seumayang suboh. Sayembara seumayang manyét. Inoe. Watèe seupatah kata tanyoe, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau ka biasa inoe teukeudi jeuet keu keupala gampông singoh, jeuet aparatur gampông, hana gamum dan peugah haba. Sabab na pernah lôn teumé ureueng peugah haba, bang, alhamdulillah nyan hana leuh-leuh. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyan ureueng yub ka bikin. Alèh tujoh goe. Ujong beuet peue ikheun, ka kupeugah hana carông, nyoe karak jih. Aparatur. Tapi hana lôn peugah apa. Ma teungku hana lôn kukem, kukem jih. Hai kuteun. Alhamdulillah tujoh goe, seulaweuet sigoe. Ujong jih peue? Lalu kupeugah hana carông awak nyoe karak jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai. Maka jih jok tengok. Nyoe adik-adik nyang lagak-lagak tu, peurunoe azan. Nyoe bak meuseujid meunyoe azan ureueng lagak tu kon mangat. Nyang tukang seulaweuet lam buleuen puasa, aneuk-aneuk muda nyang lagak tu timang, jamaah seumangat. Bèk tapeudiyeu meuseujid bak ureueng tuha. Ka ji-imum tanyoe ureueng tuha, umpama ibu katik uku bili ureueng tuha, tanyoe aneuk muda teungoh bantu. Dalam puasa, bèk tapeudiyok, ami ki mabut, lagi mawujud, nyan nani nayana, anaknya mutu abada. Bèk nyan. Tanyoe na aneuk muda nyang lagak-lagak tu. Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Maujud. Mangat. Kadang-kadang na cit teungku-teungku aneuk muda carông-carông, kon jitulông untuk ai peukem. Mak mut, mak munyut, nyang paih beuyeuh lé geulanteue. Dan tak mau kalian menolong orang tua kalian. Kadang-kadang hana salah cit, han geutem tulông lé aneuk muda. Hana ipeuleueh-peuleueh, malée ureueng tuha mikrofon nyoe. Oh, serba salah, oh, serba salah. Tapi nyoe keu inoe lôn keupat laén. Dah lah ya. Jadi kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah itu, mari kita perbaiki aneuk-aneuk geutanyoe kakak dalam mendidik, tadidik dan intat bak dayah, intat pesantren, intat bak dayah balai pengajian. Insya Allah dengan demikian, tanyoe sebagai orang tua terbebas dan aneuk-aneuk tanyoe teungoh jikeupancang agama Allah di masa yang akan datang. Insya Allah, aneuk nyang bak dayah kakak ibu, han jipeutuwoe awaknyoe walaupun keadaan orang tuanya bagaimanapun. Yakinlah kalian. Oh, berarti aneuk sikula ipeutuwoe teungku? Han cit. Oh, teungku, berarti aneuk lôn teungku bèk lé kujok sikula teungku, jak bak dayah lôn teungku. Bèk cit. Kiban cit teungku, sikula jok, beuet jok. Nyoe donya beuna, akhirat beuna. Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Soe nyang ingin bahagia di dunia, beuna ileumèe. Yang di akhirat, bahagia di akhirat juga dengan ilmu. Yang ingin kebahagiaan dunia dan akhirat itu mesti juga pakai beuna ilmu. Ileumèe sikula peureulèe, ileumèe beuet leubeh peureulèe. Jeuet keu dokto, jeuet, ileumèe agama beuna lam dokto. Jeuet keu perawat, perawat, ileumèe agama na lam sidroe perawat. Teukeudi trok ureueng gasien nyang agak-agak meulaén, miseue untuk ureueng rumoh sakét, iji sebagai perawat, hana sombong dilayani tanyoe. Ilôn pernah lôn teumé bang, kakak, kon inoe kon pat laén, mungkin kadang han jeuet lôn peugah lam donya nyoe, na ureueng kadang-kadang nyang luwat dikeue pasien. Asai ka itok-tok, dong impus, ha. Kadang keu jibi, tok-tok, tok-tok, tok. Hana iteumé nyoe cok mai la itok, mai la, ai. Lagèe tanyoe tok bui ka masak peugolom nyan, ha. Tuk, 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 tuk. Galak até nyoe tok. Hana sombong tanyoe ketika tanyoe sidroe perawat, hana merasa tanyoe sangat dibutuhkan oleh masyarakat. Merasa tanyoe leubeh daripada nyang laén. Sabab pakon tanyoe peureulèe keu masyarakat sakét, masyarakat sakét peureulèe keu perawat. Meunyoe hana kamoe nyang sakét, hana gaji awaknyan perawat. Nyan, nyan. Dan meunyoe teukeudi hana perawat, hana soe pasang infus bak tanyoe sakét. Maka sikula perawat beuna. Kalau perawat didasari dengan ilmu pengetahuan agama, tak sombong dia melayani masyarakatnya nanti. Tanyoe bèk tapeugah mai tanyoe jak beuet u pesantren ka leubeh tanyoe ngon perawat, han, sama. Sama-sama peureulèe. Perawat na peureulèe saboh bidang, tanyoe teungku na peureulèe saboh bidang. Bèk awaknyoe pike tanyoe teungku ka jeuet mandum. Meunyoe teukeudi hana perawat, soe pasang infus tanyoe teungku? Pat tapasang bak idong pasien. Keuneulheueh kon takon puléh, maté ureueng trok tanyoe. Maka saboh sisi peureulèe tanyoe keu awaknyan, saboh sisi awaknyan peureulèe keu tanyoe. Tanyoe bèk merasa leubeh, awaknyoe pun bèk merasa leubeh. Di ketika kalian sudah mulai merasa lebih, kan semena-mena nanti bekerja di rumah sakit ataukah di puskesmas. Tanyoe bèk merasa tanyoe untuk bang teukeudi mak tanyoe kadang teulat biôh dilayani. Teulat biôh dilayani, kadang takeutok pintoe, kadang agak teulat dibeudôh biôh. Bèk jak ilak, mana tanyoe kurusi tak seumpang masa boh halaman, beumuphom tanyoe. Kadang cit-cit teungoh-teungoh. Ka hék that kadang iji bak meukeureuja pasang infus nyoe, pasang infus jéh, teuteungoh siat, geutok lom. Bèk bagah panas cit tanyoe. Tapi keu tangguh ka kayu teungeut kah keunoe. Oh. Jikon lagèe nyan jih. Beuna timbang rasa. Ketika tanyoe keuneuk beungèh, ujoe dong bak posisi jih lé. Kadang-kadang tanyoe perawat nyoe ka jaga bèk pura-pura teungeut, jih nyawöng gob. Nyoe bandua payah tadong. Meunyoe hana lagèe nyoe karu. Tanyoe sidroe perawat ka ikeutok pintoe jaga, ikot ikeutok pintoe meukarat karena jih meukarat. Teukeudi Rezeki awak nyoe ka jaga, sementara kewajiban awak nyoe pasang infus. Maté ureueng ngon kelalaian awak nyoe, ka sengaja awak nyoe. Tanggong jaweueb awak nyoe singoh di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Tanggong jaweueb singoh. I kamoe, kamoe mé rumoh sakét nyan karena kamoe yakin inan puléh, karena ileumèe Allah Taala melalui sakét bak awak nyoe geujok. Kalau hana seunang rumoh sakét, mé ho laén. Meunyoe teukeudi kamoe na ileumèe sakét nyang geujok lé Allah Taala, hana peureulèe kamoe puskesmas. I rumoh kamoe sunti, peue kamoe pasoe-pasoe. Karena Allah memberikan secuil ilmu tentang kesehatan kepada kalian, kalian pertanggungjawabkan ilmu itu nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Jangan sombong-sombong kalian. Ya, perawat bèk sombong-sombong. Guru-guru bèk sombong-sombong. Tanyoe murid bèk sombong-sombong. Tanyoe nyang sakét bèk bagah beungèh. Nyoe na nyang sapo-sapo na paih jeuet perawat tu. Ayah kah? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bèk. Itanyoe bèk tapeutimang perawat, perawat peutimang. Meunyoe tatem udép lagèe nyoe bang akan sejalan, insya Allah, insya Allah akan tentram dan aman tanyoe bermasyarakat, bernegara adanya. Abang.